Baengh orn yietc zungv mienh muoz, ih hnoi yie gapv norm video fungx faaux bun mienh muoz doic mbuo dongh haaix dauh yiem biauv ndoqc eix duqv zuqc mangc wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se dongh yie mbuo mingh Taiv deic, Laauh deic deic-bung jiex naaiv jiex wuov nziaauc wuov oc. Nduov wuov yietc norm dorngx maaih deix. Naaiv nduov wuov Chiang Rai oc, ninh mbuo yiem Night Plaza wuov, gaax ninh mbuo zoux naaiv nduov wuov peach blossom naaiv, naaiv artificial naaiv, naaiv mv zien lorqc, nduov wuov ninh mbuo ganh zoux daaih. O, nzueic nyei oc. Yie mbuo daaih naaiv nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx souv naaiv, mangc naaiv ndiangx. Mienh muoz aac, ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih nyanc liuz hnaangx liuz, tiv deix dangh yie mbuo bieqc nzangv jiex wuov ngaanc Laauh deic deic-bung aqv oc. Yie mbuo nyei naaiv norm โรงแรม naaiv ninh mbuo nyei nduov wuov lungh ndorm hnaangx hnangv nor oc. Nduov wuov mienh muoz mbuo eix duqv zuqc nyanc lungh ndorm hnaangx aqv. Store 8. Store 8 Naaiv da'paengx naaiv dorh die nyanc breakfast caux jienv jaa-nauz jaa-miangh mbuo. Naaiv แม่โขง Riverside Hotel nor, zanc naaiv lomh haic mbuo bueix naaiv ndau jiez sin daaih mbuo faaux naaiv nyanc hnaangx. Fin-gorx mbuo, fin-nyaam mbuo, gouv mbuo, mbu'lungh jangv mbuo buov njang hnangv lorqc. Mienh muoz aac, haiz mbuo bueix norm โรงแรม oc, heuc nduov wuov น้ำโขง Riverside Hotel nor. Liuz ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih nduov wuov nyanc hnaangx naaiv, mbuo camv dauh nyei oc. Yie mbuo yietc zungv 20 dauh. Wuov ngaanc daaih 18 dauh, daaih taux naaiv gapv jienv i dauh nduov wuov niouv cie mienh, 18 dauh. Naaiv แม่โขง ndoqv. Naaiv แม่โขง ndoqv oc. Njang mbuo mbuov njang hnangv, 6 โมงครึ่ง hnangv oc. Zanc norm ziangh hoc hov maengx bung naaic Janx-Laauv deic. Liuz yie mbuo mv bung Janx-Taiv deic, a'hmuangx yie mbuo taux daaih ninh mbuo gorngv haih ziouc wuom nor, nziex haih ziouc duqv jiex nyei mv bei nor. Mienh muoz mangc gaax. Nzueic nyei oc. Naaiv nduov wuov om om wuov, eix duqv zuqc naaiv, njiec naaiv yangh jauv. O, ziux tipv. A'nyei gouv gorngv mbuox yie nyanc naaiv, nyanc beuv mingh daaih ziux, tiv dangh ninh mbuo mingh naaiv yie ga'sie mv beuv naaiv, gorngv mbuox ninh mv zuqc nza'heix lorqc. Ong gorngv mbuox yie se zaangh jienv mingh jaax yaac mv bun nor naaiv ninh gorngv. Camv dauh nyei, yie mbuo muonh houx. Wuov bun nqoi yietc daaih nor gorqv yiem. Dorh feix feix wuov mbuo loz miangh mbuo. Bung naaiv wuom-jorm, coffee, siou youc. Maaih mini pancake nyei, haaix dauh eix duqv zuqc nyanc nor. Maaih toast, maaih juice, maaih ice water. O, naaiv nauz caux miangh caux dorh feix caux feix wuov. O, a'nyei miangh gorngv yie mbuo mv guanh naaiv benx cang-sen ciev ging naaiv, haiz hmuangx haiz bueix haiz. O, naaiv dorn fong oc, caux ndau wuov janx-nauz janx-youz. Nyanc jiex ndaangc aqv loh nor, mbuo mienh muoz daaih caux mbuo nyanc nor. Yaac fouv gorx. Wuov ninh mbuo mv baac haih lorz, lorz duqv norm, laengz zingh lungh ndorm hnaangx orqc. Baengh orn ndorm. Yangh jauv fai ziou? Ziou wuom. Naaiv daaih namx nyei orqc. Mangc gaax mv dauh naaiv nyanc hnaangx fungx ndiangx-guaa mbuo buatc jiex nyei. Ninh daaih oix haic ndiangx-guaa caux ndau wuov แก้วมังกร ninh daaih kuh oix. O, njang jiex daaih loh. Mv zuqc naaiv duqv buatc ndoqv gauh nongx deix mv bei. O, ndapv jiez sin deix naaiv nyanc naaiv jiex qangx korngx ga'hlen norm dorngx heuc yietc zungv camv nyei naaiv mienh muoz. Guv gorx haaix nyungc lai yaac maaih. Nau aamx jienv ndau maaih Kongx River, maaih Kongx bung oc mienh muoz. Mangc gaax taaih ziouc duqv jiex naaiv, jiex life jacket naaiv ziouc duqv jiex lorqc. Wuom duqv haaix namx yaac, wuom haaix namx yaac mv hiuv aqv. Food kuv nyei. Fangx, ok, ok. Mienh muoz, zanc naaiv yie naaiv Chiang Khong, jiex maengx jiouh liuz, jiex haaix bung ziqc ndoqv loh, mienh muoz aac. Bienh ga'naaiv dapv deix nor loh. Aamx daaih loh. Baengh orn, baengh orn mbuo, ih hnoi daaih taux naaiv, daaih hlen daaih loh, mienh muoz doic aac. Haaix norm dorngx mbuo? Yie naaiv Siang Khong wuov, Janx-Taiv deic-bung. Yungh daaih mangc gaax maaih m'ziux weic mbuo taux naaiv. Mbuo Iu-Mienh daaih taux naaiv, maaih norm nzuqc dieh an jienv naaiv. Ndoqv mangc gaax haaix dauh eix duqv oix ziouh jiex maaih bung fai? Duqv caaiv zuqc ninh mbuo jiex bung daaih. Nor maaih ziouv nyei. Ninh kaux jiex daaih loh. Careful oc. Watch out. Mangc oc. Mangc cie, keep coming. More. Maaih, maaih ih hnoi. ระวังเด้อ. Okay, that's good. Jiex naaiv douz aengx fangx aqv. กลับ เดี๋ยวนี้จะขึ้นไปหลวงพระบาง Hurry, hurry. Hurry, hurry. Yiem bung nor mangc mv buatc loh. Dongh naaiv maaih yiem bung maaih aamx daaih mangc mv buatc loh. Mbuo aengx daaih mangc mv buatc dongh naaiv. Buatc nyei. Ninh hmuangx, hmien hmuangx. Ok. มาเลย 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 Yie mbuo yiem naaiv Chiang Khong ndoqc hlen naaiv oc. Mienh muoz naaiv, camv youh. Naaiv, naaiv. Wuov. O, maaih jiex flash mv baac mingh go haic naaiv flash mingh taux lorqc. Naaiv mangc gaax, yie jiex ndau haic loh, norm dorngx mv hiuv naaiv. Daaih oc. Ok. Daaih loh. Mangc daaih youz ninh guinh norm ga'naaiv seix nyei mienh muoz. Dauh nyei. Lowen naaic dongh mv deix Lowen naaiv. Naaiv ninh donx nyei lorqc, ninh maaih maanc mingh hnangv laaic nor wuov. Naaiv ninh. Naaiv lorz phone nor daaih block njiec ga'ndiev ziangx nyei. O, mienh muoz, yie mbuo mingh Sanyabuli taux naaiv ndaamv-jauv zuqc cuotv naaiv daaih. Mangc daaih naaiv view mangc gaax mienh muoz aac, loz-hnoi zoux liangx zoux ndeic mangc gaax, jiex zorng jiex horngz cuotv ndiev mingh. Gaax maah. O, nor jaam deix mienh hungh maah. O, maaih mbiauz-nqaauv yaac hoz. Mv zeiz. Maiv huv wuov. Zuqc lorz dorngx bungx daaih yie hnangv naaiv siang. Bungx oc. Daaih cuotv norm dorngx bungx yie. Yie yaac hoz mienh muoz. Norm mbapv ziepc nyei gengh se naaiv mangc gaax. Mv duqv mingh ndiev bung, naaiv sieqv dorn bungx yie. Zuqc taux laangz aqv. Ka'lepv baengx norm mbapv ziepc nyei. O, siouv hoc cuotv naaiv daaih. Da'naaiv aqv, jienv maaih sieqv njiec loh, jiex maaih bungx yie ndau. Jiex bung. Aav, youz meih jiex naaiv kouv deix ninh mbuo mangc gaax maah. Da'naaiv maaih zuotv deix yie, yie mv baac caux meih mingh jiex, jienv maaih sieqv njiec oc, jiex wuov. Norm mbapv ziepc mienh muoz. Gengh se haiz. Ooh, nice view. Look at that. Wow. Wow, wow, wow. Naaiv daaih mbuo njiec naaic. Naaiv mangc gaax mienh muoz, siangv mbuo liuz deix daaih mbuo njiec ndiev loh. Bungx yie ndau lorqc, mbuo. Ngaax daaih liuh maiv janx zangh maaih naaiv, hetv nyangv nyei ninh. Sieqv njiec naaiv mbuo. Maiv janx zangh daaih gu'nyuoz. Mv duqv huin ndiev bung. Mienh muoz mangc duqv nzauh hoz, jiex zorng jiex horngz nyei gengh se hnangv loz-hnoi. Jangx zuqc japv mbiauh naaiv. O, naaiv zuangx maeqc huv om mv zeiz mbiauh mienh muoz. Gengh se duqv nzauh hoz mienh muoz naaiv, jiex zorng jiex horngz nyei. Jangv gorx, o, jiex bung yaac daaih zungv daaih liemh mangc mv jomc aqv. Maiv oix ndiangx naaiv maiv biouv orqc. Maiv gaengh cuotv biouv. Mangc duqv nzauh nyei orqc, jangx-miangh aac, hnangv loz-hnoi. Mangc gaax ndau-liuh, ninh liuh, ninh liuh ndiev maengx wuov. Mangc gaax ninh liuh mienh muoz. Ziex ndaangc mbuo daaih hnangv nor bueix naaiv liuh orqc, ndiev liuh orqc. Hnangv daaih maiv dauh yiem aqv, nzuonx nzengc aqv. Nzuonx nzengc maiv loh. Mv maaih aqv. Norm mbapv ziepc naaiv nduov zoux ziangx gaeqv nzengc nduov maengc hluqv nzuonx nzengc mi'aqv. Maengc hluqv, maengc hluqv, ndorpc nyei, mi'aqv. Gaengh caax nauz nyei. Caax nauz mangc gaax maaih haaix nyungc gouv gorngv fai buatc liuz naaiv. Maiv gorngv hnyouv naaiv wuov zanc yie yiem norm deic-bung naaiv yie ba'laqc-faix haic. Caux se benx fu'jueiv, tengx domh mienh buix duqv mbuoqc baav nduov nyei zeiv baav wuov fam mbu'dueiv hnangv. Liuz nor, yie zungv hiuv duqv norm dorngx nor, norm dorngx kungx hiuv duqv mbuo nyei Laauh deic-bung nor hnangv. Mangc gaax ndiev bung. Naaiv dangh mbuo njiec ndiev orqc. Dangh mbuo njiec ndiev jauv. Mingh go duqv huing haic hiuv lorqc. Douh nauz nyei laangz jiex daaih, douh nauz jiex daaih, jiex douz. Mienh muoz, hnangv jienv gauh biaux ndau wuov juangv daaih nor, daaih taux naaiv, biaux juangv daaih lorz yuoqv daaih taux mv zoux, daaih taux juangv daaih, siouv daaih daaih ndend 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 deix nyei. Naaiv daaih youz ninh mbuo yiem ndiev hoic saaiv orqc, zeiz saah youz mbuo yiem hoic saaiv saah? Domh Pungx orqc. Mangc gaax ndau deix. Mbuo naaic muoz torngv nzoih daaih. Torngv nyei aengv haic orqc. Mangc gaax ninh mbuo. O, naaiv buatc haaix norm buatc juangv daic oc, mienh muoz duqv siou. Jangx siou hnangv. Naaiv njiec ga'nyanc horngh nqaai nzunc nyutc nyutc jorm naaiv. Mangc gaax, ndiangx-ndorm yaac duqv. Juangv nyei. Siou gau orqc. Ok, mienh loh, mbuo mienh loh. Maaih go nyei. Haaix nyungc ga'naaiv ndiangx naaiv dongh naaiv? O, fouv zaah. O, zaah ndiangx, zaah ndiangx. Ten zaah orqc. Zorc zuqc nyei, zaah sieqv gaax. Man, still cold. Yie mbuo bieqc nzangv jiex ngaanc Laauh deic deic-bung daaih, daaih gau yaac mv mbiaangx, ໄຊຍະບູລີ aengx zuqc bueix muonz naaiv Hong Saa laangz. Ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih mingh lorz lungh ndorm hnaangx nyanc liuz, cingx daaih aengx bieqc jienv cie mingh ໄຊຍະບູລີ. Naaiv mangc gaax yie mbuo taux naaiv daaih maaiz janx nyei ga'naaiv longc nyaanh gipv maiv baeqc, coqv zin coqv deix zorqv daaih heuc ninh mbuo ganh ginv oc. Naaiv ga'maeqc naaiv yie mbuo 20 baht oc, jiex taav nyaanh ga'maeqc naaiv. Aav kaav lamz naaiv, buo norm 200 baht. Zeiz nyei lorqc, no, 40 baht, ต้องทอน ทอนอีก 10 บาท. โอ้ สามถุง 50 แม่นอยู่บ่ โอเค พอดี พอดี พอดี. ขายดีเนาะเจ้า อ้าว โอ้ โทษที โทษที หมดแล้ว บ่มีถุงใหญ่ เยี่ยมถุงใหญ่ อ้าว Gaax ninh mbuo jai zuih jorm nyei maiv benx loh, yie nzaaux nzengc loh. Jai zuih jorm nyei, ninh daaih maaih naaiv jai zuih. I norm ziex cin yaac mv hiuv aqv. Ninh ก็มีเด้อ ไก่เนี่ย yie mangc ninh. O, mbuo nongc ga'naaiv jorm daaih naaiv loh. Naaiv, o, horn horn deix. Mangc mangc ninh, horn horn. ข้าวผัด ข้าวผัด. Nyungc kuiv nyei naaiv. อันนี้เจ้าขายยังไงเนี่ย เอามาถุงหนึ่ง 20,000. Naaiv แกงพะโล้ lamh deix hnangv nyei. O, mienh muoz, yie naaiv hongx saax daaih maaiz lai-hnaangx. Gaax, laaic duqv gorngv yie hnangv Meiv Guoqv yuoqv aqv, juangv aqv, daaih lorz yuoqv daaih taux da'siux mingh wuov juangv daux, yie daaih zuqv jienv maaih nangv hnangv daic loh. Bueix norm โรงแรม se gaeng gaeng ngaatc ziauh mienh muoz. Gu'nyuoz naaic haih nyanc saah. Mienh muoz aac, ih hnoi yie mbuo mbiaangc naaiv ไชยบุรี daaih oc, yie mbuo bueix norm โรงแรม oc. Mienh muoz, mangc gaax ไชยบุรี nyei ndau wuov jauv. Deix dorngx nor buatc maaih สมัง nyei. Norm dorngx naaiv, buatc naaiv oc naaiv. Norm dorngx naaiv yietc muonz yietc zungv coux nor, 10 ndorn. Gorngv i zungv coux naaiv 10 ndorn lengh dien 500 baht oc. Maaih ziex norm selection nyei bun mbuo ginv. Yaac laac norm โรงแรม naaiv zoux daaih siang nyei, hnoi ninh gorngv mbuox yie duqv hnyangx lengh hnangv nor, jiex muangx aqv. Buatc naaiv i muonz maiv loh mienh muoz. Yie mbuo naaiv zuov jienv yie mbuo nyei ndau wuov van driver ninh dorh cie mingh nzaaux nor, gorngv buatc daaih oc. Jauv zoux duqv yaauc nyei. Yie bueix ga'ndiev ชั้นหนึ่ง, maaih deix benx ชั้นสอง. Bueix ga'ndiev ชั้นหนึ่ง naaic maaih biei horngc, biei horngc aqv, yietc horngc 10 ndorn, guaax deix naaiv ga'jaaix deix, 500, maaih deix 400. Lamh nyouz yiem naaiv zuov oc. Zuov mbuo nyei cie dauh ninh dorh cie mingh nzaaux gaeqv daaih. Dongh naaiv. Yie mbuo yiem naaiv ไชยบุรี saengv yiem ndau สี่แยก wuov mingh lorz ตลาด mienh buov mv zeiz daaih jiex bung jiex bung. Dorh jienv mienh mbuo, dorh jienv dorc mbuo dorngc jauv mienh muoz. Mengh se daaih duqv daaih duqv ziex nzunc oc. Yie naaiv hmuangx loh. O, gengh ตลาด qiex maengc wuov zeiz nor maah, buatc nyei laac. Hmuangx mv zeiz naaiv mbuo gengh daaih. Taux loh, qiex maengc wuov ตลาด mienh muoz aac. Mingh saau nziaauc hnangv lorqc naaiv. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem Jouh nyei biauv oc, Zeux Meix Nyaanh Dorc nyei dorn nyei biauv. Yie mbuo mingh taux mingh ninh mbuo mbenc duqv ziex nyungc lai hnaangx lorz haaix daaih zipv yie mbuo. Taux Dorc Meix mbuo nyei dorn nyei biauv daaih, Dorc Meix Nyaanh nyei dorn nyei biauv oc, ninh mbuo yungz jienv ngongh nyei oc. Buo dauh aqv. Naaiv buffalo fai wuov haaix nyungc aac? Water buffalo nor. Sung ngongh naaiv mbuo nyei gaax ninh jorng. Ciakv ciakv nyei. Daaih heuc ninh daaih lorqc, meih hnangv caux ninh gorngv duqv meih baeqc aqv. Dauh yietc jangv orqc. Dang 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 dang. Singongh. Naaiv mangc ngongh, mangc mv deix buo dauh singongh. Water buffalo. Ov, 100,000 lengh hnangv. Ih hnoi yie mbuo taux ndau wuov jouh mbuo biauv naaiv dorc meix nyei dorn, haaix nyungc dorc feix aqv? Dorn la'loz, dorn la'saan, dorc meix nyei dorn la'saan nyei biauv heuc jouh nor. Mbenc gaax naaiv norm dieh ndaauv naaiv mienh muoz mbuo mangc duqv dorng nyei fai mangc gaax. Mbuo mangc gaax naaiv mbuo hiuv duqv nyungc naaiv nyei, naaiv loz nyei nziaamv oc. Naaiv mv deix mbuo gamh nziex nyanc naaiv, yie zuqc nyanc naaiv, yie zungv duqv 10 ninh gen aqv, mv gaengh duqv nyanc jiex. Daauh nzunc nor oc. Naaiv daauh nzunc naaiv zuqc nyanc camv deix. Camv dauh nyei, yie mbuo mv deix 10 dauh daaih taux aengx zorpc jienv ninh mbuo buo muoz, biei muoz fai? Meih zoux naaic nyiemz naaic, meih zuqc longc naaiv puix jienv nyei oc. Zorqv oc, zorqv hopv oc. Mbenc duqv lai-hnaangx camv gorx, guaa biouv haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Salad yaac zoux duqv maaih. Mv dauh naaiv meix, mv dauh hnyungv miangh, haaix nyungc nyaam? Dauh sux nyaam, sux miangh, sux nyaam, heuc sux nyaam zeiv, zeiv miangh zeiv. Meih heuc miangh hnangv, mbuo heuc nyaam saah? Naaiv biauv-ziouv dungx daaih oc, naaiv jouh naaiv. Naaiv zuqc lui yangh naaiv, bouh jienv orv daaih naaiv, bouh jienv louh naaiv ba'lorqc. Liuz dauh naaiv, dorh meix nyei sienx naaic wuov dauh wuov nor. Naaiv dorh meix nyei sienx naaic, sienx meix dungx bung. Ninh, yie mbuo nyanc beiv wuov, ninh baac japc faaux japc njiec nyei qaqv mbenc hnangv, ninh mv nyanc wuov. Aa, loz dueiv nor oc. Naaiv louh nor. Caux jienv daaux zeiv. O, ndaangc-fingx im oc, mv zeiz daaux oc. Yaac oc, zueiz jienv gu'nguaaic pangh mangc njiec wuov ndiev. Ga'naaiv hlauv yaac camv, nziaaux buonc daaih. Uv, maaih lamh mangc haic oc. Gaax ndiangx-hlauv norm. Ninh mbuo nyei douz-liuh naaiv ga'ndiev. Naaiv ninh mbuo i muoz naaiv ga'ndiev ziqv, o, mv zeiz i muoz, da'weiv beiv. Biauv-pangh. Mv norm naaiv ninh mbuo zouv lai-hnaangx dorngx oc naaiv, ninh mbuo douz-liuh oc. Ndau jangv nyei oc, cingx yie naaic ga'jouh naaiv maaih mbu'ziex laih nor, ninh gorngv naaiv lamh deix taux 10 laih ndau nor. 10 laih ndau naaic jangv nyei, mv zeiz hungh heic aqv. Ziux bun mienh muoz mbuo mangc, mienh muoz mbuo hnyouv sie yietc daaih mv taux yie mbuo naaiv nyanc orqc. Mangc video hnangv, zuqc taux mienh mbuo buatc video mbuo nyanc ziangx mi'aqv. Jangv nyei oc, yaauc nyei oc. Naaiv duqv biouv ndiangx fai la'guaih ndiangx hnangv yaac mv hiuv orqc. Zorqv juv uix jienv ndiev, juv jaax heuc aqv. Ninh gorngv juv nyienz haic nor, ninh zorqv juv uix jienv ndiev. Louh naaic daaih nduqc nyungc louh hnangv, maaih hnyouv jaa louh, maaih hnyouv zien louh, haiz jiex. Yie mbuo yiem Sainyabuli njiec taux naaiv Luang Prabang daaih zeux Luang Mbuai Youz dorh jienv yie mbuo daaih naaiv nyanc lungh aanx hnaangx oc. Ih zanc naaiv taux naaiv Luang Prabang ndav, Luang Mbuai Gorx. Heuc Gorx fai ni aqv? Heuc gan buov heuc Luang Mbuai Youz. Manv Njiec. Dorh yie mbuo daaih naaiv ndau Luang Prabang yangh ndau ndoqc hen wuov nyanc ga'naaiv. Kungx ndoqc hen. Ndaaih hen orqc. Ndaaih hen orqc, mv zeiz ndoqc hen orqc. Ok, mangc gaax haaix zueiz jienv. Pioux deix nyei orqc. Zueiz ndau. Zueiz ndau naaiv. Ndaaih hen nor mienh muoz. Ndau yangh nyei ndau. Zueih daaih diqv sou mienh muoz. Ga'ndaengh yangh nyei. Baengx dieh ndaauv. Buov nyei brother. Mooncake kuv hoz. Yie haiz lauh mv buatc ndau domh nauz aqv. Lauh haic, ziem duqv doic aqv. Naaiv mbuo gox naaiv. Mangc gaax biangh loh, mienh muoz ga'naaiv yiem naaiv Luang Prabang ndau, ndaaih hen naaiv cuotv biouv daaih naaiv mangc mangc aqv. O, mangc gaax biangh dangh naaiv janx zuqc taux hnyangx. Mangc gaax biangh nor maah. Mangc mbuo. Maiv kamx gaengh maaih oc. O, camv gorx ndiev. Kuv nyei oc. Ninh mbuo mv guanh naaiv, yiem naaiv nyanc baac ninh mbuo yiem naaiv buov in mbiaatc. Buov in mbiaatc, naaiv buov in mbiaatc doic oc, mv deix naaiv. Buov in mbiaatc doic. Yie hnangv ga'nyungc mangc gaax ninh mbuo. O, ih hnoi yie mbuo njiec naaiv Luang Prabang daaih, njiec naaiv ndau wuov Naamh Kongx, Naamh Laaix-Hanx nyei naaiv Naamh Kongx, yie mbuo naaiv nyanc hnaangx. Luang Mbuai Youz mbuo dorh yie mbuo daaih oc, camv dauh nyei oc. Naaiv mienh muoz doic hnangv lorqc, mv baac ziex nangc duqv ndongc haaix. Naaiv ndau wuov feix weiv mbuo nyei mienh muoz doic ziex duqv Luang Mbuai Youz, Manv Ciang Njiec, Manv Ciang Muoc, liuz wuov deix naaic mv nangc hiuv aqv. Daaih naaiv nyanc lungh aanx hnaangx, ih hitv naaiv jiex jangv 12 mong hnangv. Naaiv yie mbuo ziux mv bung mingh. Mienh muoz mbuo ganh maanc zieqv mangc gaax duqv haaix dauh oc. Naaiv camv dauh nyei oc, yiem Luang Prabang oc. Mbuo longc witv, Jaa-miangh gorngv laaix hnaangx kuv naaic, mbuox jaa-miangh nyanc fun deix mienh muoz-doic nyei buonc oc. Makv paauh, hlo gorn nyei taux daaih ziex sortv daaih paaix, guetv orv nyanc nzengc nyanc ninh mbuo nyei caux se maaih an jienv ndau. Nyanc faanx maiv loh, mienh muoz, naaiv hoc ninh mbuo siou loh, camv gorx. Ninh nyanc liuz mv maaih nyaanh peix, ninh zuqc yiem naaiv tengx jiex nzaaux bienh naaiv dauh. Ov, mv haih ninh maiv naaic. Torngv zuqc ninh mbuo nyei meih. Naaiv hnaangx camv gorx mienh muoz. Seafood nyei maaih, fish, beef, ov, kuv hoz. Hnaangx zaang yaac maaih, hnaangx ziqv yaac maaih. Ov, kuv gorx, gengh kuv nyei, naaiv laanh naaiv haaix naaiv. Ga'sie lorh ninh mbuo maaic mbuo jaa-kaeqv nor. Hnaangx zaang hnaangx ziqv maaih. Naaiv dauh naaiv, naaiv bueiv nyei sister oc, bueiv nyei dorc, bueiv nyei muoc, ga'dorngx mingh, bueiv nyei muoc. Dorngx naaiv yaauc nyei mienh muoz ndau. Ndaaih hlen naaiv, ndaaih yaac buatc, ndaaih yaac buatc mv haaix seix ninh mbuo zaeqv jienv ndiev maengx oc, zaeqv jienv zoux benx ndemh nyei, nzuonx wuom buatc hlang gorx ndiev maengx. Wuom wuom yangh nyei, guinh naaiv bun mienh muoz mangc daaih oc gauh wuov. Ndiev bung, wuom wuom yangh nyei su ndiev. Mangc gaax huaav maiv kaam ginv ginv mienh muoz aac. Mv duqv maiv kaam waanx benx mv zeiz mv hiuv loh. Waanx sumv yaac mv hiuv orqc. Yie mbuo nyanc liuz lungh aanx, deix i dauh youz dorh jienv yie mbuo njiec naaiv daaih lorz dorngx bueix. O, yie mbuo ndau wuov taux โรงแรม daaih loh. Ih hitv yie mbuo jorng duqv โรงแรม daaih. Jorng โรงแรม daaih zueiz jienv naaiv zuov, ninh mbuo caux fioux yie mbuo โรงแรม mv gaengh ziangx nor. Laengz zingh mv deix i dauh youz dorh yie mbuo daaih lorz โรงแรม, hnyouv ndaauv gorx daaih taux daaih caux yie mbuo zueiz jienv naaiv zuov. Jiez sin daaih njiec ga'ndiev nyanc lungh ndorm haic, ih norm ziangh hoc naaiv nduov wuov 7 โมง 17 hnangv oc. Yaauc nyei, ninh mbuo naaiv ga'ndiev mv baac wuov, ninh mbuo nyanc beuv wuov, yie cingx daaih taux. Mv deix naaiv mienh jienh mienh lungh ndorm nziouv nyei, ninh mbuo jiez sin daaih. Maaih mv dauh naaiv bueix aanx nyei, bueix taux gaux nzengc daaih jiex. Mv deix naaiv gaanv jienv nyanc. Miangh gorngv ninh lamh beuv nor. O, haaix zuov nyei yaac maaih. Hnangv nor. O. Jaa-nauz, jaa-nauz mv baac daaih jiex jangv ndamv dauh bienh hnangv naaiv, buatc mv gaengh waaic yietc deix. Yie mingh mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc. Naaiv nduov, guaax domh, hnaangx-zuoqv, orv muonc, wuov lai-zorpc. Naaiv yaac lai-zorpc. Mv norm hnaangx, hnaangx. Mv bung naaiv ninh mbuo Janx-Meigaa nyei อาหาร naaiv, maaih bread, maaih nduov croissant. Mv norm naaiv nduov ไข่ดาว. Naaiv dungz jaangh, tomato, potato. O, Liuz norm aqv, salad. Nzunc yie nyanc loh, mienh muoz aac. Yiem Luang Prabang oc, yie mbuo maaih mingh ndaangc, yie mbuo yangh jauv mingh tiuv nyaanh oc. Yie mbuo ziangh guanv nyei, camv dauh nyei, yie mbuo muonz haic oc. Ziangh guanv nyei yangh jauv mingh tiuv nyaanh. Zuqc jauv loh yie mbuo. O, ih ndorm yie mbuo daaih naaiv ธนาคาร tiuv nyaanh nor daaih duqv nziouv deix mingh. Daaih taux ninh mbuo mv gaengh tiuv nyaanh, yie mbuo kauv jienv แถว naaiv zuov. Camv dauh nyei yie mbuo. Ok, duqv lorqc. Tiuv nyaanh daaih nqaang daaih loh, taux naaiv โรงแรม daaih loh. Haiz wuov bueix nor โรงแรม. Nzunc yie mbuo mingh bun daaih yie mbuo nyei nyaanh, la'waengc daaih zuov jienv yie mbuo loh, toi mbuo mingh nziaauc loh. Mienh muoz aac, zanc yie mbuo bieqc jienv norm รถตู้ mingh nziaauc loh. Naaiv yie mbuo nyei chauffeur duqv naaiv oc. 1 ล้าน ใช่ไหม Yietc hnoi 1 ล้าน naaiv. Mv nzunc รถตู้ dorh jienv mbuo njiec feix weiv nyei muoz-doic gorx nyei biauv oc, ziux lorngh wuonc nyei muoz-doic gorx nyei biauv. Mienh muoz aac, naaiv bueiv nyei, bueiv nyei muoc dongh dauh. Bueiv nyei brother, bueiv nyei older brother dongh dauh. Domh gorx Luangh Tim, mv dauh naaiv, ndau wuov gorx Jiex Loz dauh wuov daic mi'aqv. Naaiv Saan dauh yaac daic mi'aqv. Mv dauh naaiv zeiz naaiv Sux, dauh naaiv nyungc Luangh Fai, Luangh Fai, Luangh Mbai, Youc Lai. Hnyouv jiex Sainyabuli bamc daaih maiv dauh heuc hnyouv. Dauh naaiv nyei dorc, domh dorc, domh dorc, domh dorc nyei dorn. O, yie naaiv dorn-hlo liuz aengx taux dauh nyei youz cingx daaih taux dauh muoc. O, jiex Sainyabuli wuov haac. O, yie mbuo naaiv maaih hietc muoz-dorn, hietc muoz-dorn orqc. Juqv muoz-sieqv. O, nyei ih zanc mbuo daaih yiem naaiv haaix dauh biauv? Naaiv Luangh Tim, Luqc Tim nyei biauv, Luangh Tim. O, dongh dauh domh gorx wuov dauh nyei biauv orqc. O, ninh caux ninh dorn yiem naaiv. Mv deix naaiv yiem maaih ziqc koiv daaih. Zieqv duqv. Kuh yiem nyei wuov dauh, wuov dauh 朋友 jiex buangh zuqc nyei maengc. Dorngx kuh yiem nyei mienh muoz. Nzauh naaiv, Luangh Prabang wuov nor biauv yaac hoz mienh muoz. Mienh muoz naaiv, naaiv yie 朋友 orqc. Ninh mv nyei gorngv haih buangh yie naaiv, jauv baac ninh zingh hlo nzengc. Yiem Taiwan daaih naaiv ga'zeic. Yiem Taiwan daaih taux wuov. Bangkok, Bangkok. Zeiz lorqc, yiem America daaih taux naaic wuov nyei, wuov nyei, Taiwan. Yiem Taiwan bun daaih nyei mienh mietc naaiv. Naaiv 朋友 orqc, caux yie mbuo yiem huaav daaih. Ninh nyei i naamh gorx, caux ninh i naamh youz orqc, caux ninh sieqv dorn. Da'naaiv tengx ndau wuov bueiv nyei muoz-doic gorx buov hung bun mv longx daaih lauh haic aqv. O, mienh muoz, yiem naaiv Luangh Prabang ndau bueiv nyei, luangh wuonc ndau wuov bueiv nyei muoz-doic, bueiv nyei gorx, o, domh gorx daaih yiem biauv-hlen nyei naaiv. Wuov ndiev mbong njang nyei mienh muoz. Deix dorngx dauh yaac nyei, aav lamh hnangv yiem ndau wuov San Fran nyei dorngx nor, yiem wuov mbong haaix hlang nyei orqc, mbong hnoi ndortv ndiev loh. Biauv yaac lorqc, deix dorngx naaiv cie camv hoz nyei daaih. Nyitv mba'hnoi ndortv mi'aqv, yaac laangh nyei oc. Zanc maiv timc naaiv kouv deix dauh dauh. Hnoi jangx muonv huaav mbo meih mienh muoz. Ih hnoi lotv duqv daaih dorh yie mbuo mingh mangc wuom ndortv oc. Ninh mbuo gorngv Guang Xi Waterfall wuov oc. O, naaiv โรงแรม guaix, ninh mbuo dorh ndongh hnaangx daaih maaic oc. Ninh naaiv ninh mbuo dorh ndongh hnaangx daaih maaic aqv. Yie naaiv โรงแรม ga'hlen. Yie mbuo yie naaiv โรงแรม dorh daaih maaic ndongh hnaangx. โรงแรม oc. Mbuo daaih bieqc jienv ลุก ตุ๊กตุ๊ก fai nyungc bei, faaux qiex maengx ndau wuov ninh mbuo nyei น้ำตก Kuang Xi nor haac deix. Ndaangc maaih jaax. Mbuo bieqc buo jaax cie. Naaiv deix zueiz. Dauh naaiv youz bei heuc haaix nyungc bei dorh yie mbuo daaih. O, benx weiv nor. Benx weiv nor. Feix weiv, dorh feix daaih, feix weiv caux yie mbuo daaih. Meix weiv. O, meix weiv. Bieqc njiec. O, haaix nor miangh mbuo zueiz wuov ndaangc norm. Ndaangc zueiz jienv nqa'haav dang hnaeng dang hnaeng wuov caux naaiv goux gau. Manv muoc caux jienv manv njiec mbuo, caux jienv mienh muoz-doic daaih taux หลวงพระบาง daaih mangc น้ำตก nor. Dangh naaiv mbuo heuc weiv nor, meix weiv nor. Zungv hiuv, yie gorngv heuc youz nor, zanc jangx hiuv heuc weiv. Yie mbuo daaih liuz 18 dauh nor, yie mbuo 23 dauh oc. Bun nzaanx nzengc aqv, bieqc naaiv gu'nyuoz daaih. Ih zanc mv diuh ndiangx naaiv normh hlo nyei naaiv oc. Jaa-miangh gorngv se heuc hungh diex njaam nor. Caux jienv maaih paanx dangh mbiorngz jienv ninh nor, ninh mbuo gorngv da'haaix hnangv nor heuc hnangv, mv hiuv duqv zoux ndie fai zoux hnyungv maiv hiuv nor, heuc hungh diex njaam hnangv nor oc. Dauh ziux deix, dauh ziux deix. Ih hnoi mbuo daaih naaiv mangc น้ำตก. Mv dauh naaiv daaih nyanc maiv muangx mv dauh naaiv. Gaam yaac gaam nor mbuo. Ni, mv dauh naaiv nyanc jienv ga'maeqc daaih, bouh jienv maiv paauh wuom. M'sieqv dorn zueiz mv jiex mv bung, m'jangc dorn souv jienv ndie mv bung. Daaih taux น้ำตก mi'aqv, zueiz jienv naaiv nyanc ga'naaiv nqaapv fangx aqv nor ninh mbuo gorngv. I dauh, yietc dauh i dauh aqv. Ndiev maaih ziex dauh faaux. Buo dauh, biei dauh, biaa dauh, juqv dauh. O, ndiev daaih cangx jaax faaux. Taux ndiev go nyei oc. Mienh muoz, ih hnoi taux naaiv waterfall Guang Xi daaih, buatc naaiv zoux duqv ganh nyungc nyei oc naaiv. Camv nyei, nzueic hoz. Aav, nqaang laangh gorngv mbuox mienh muoz gaax ndau wuov, wuov zoux zoux nyei yaac gorngv camv nyei nqa'haav, taux loh, oix jiex loh. Zorqv zoux nyei naaiv หลวงพระบาง oc. Naaiv 2019 naaiv hnyaaix mbuo daaih liuz, zuqc yie mbuo aengx daaih nzengc. Aav lamh deix taux deix yie mbuo gaav fangx norm dorngx loh. Ninh wuom zoux zoux nyei naaiv. Taux loh. Naaiv wuom-taan dorn hnangv. Aav dangh taux mbuo jiex naaiv gauh. Naaiv ninh mbuo jaax i diuh wuom-ginv naaiv buatc nyei. Jaax i diuh wuom-ginv njiec naaiv wuom-domh. Aa yo, yaauc haic. La'haaix buatc wuom-ginv aqv. Wuom-ginv duqv naaiv nor maah, mienh muoz aac. Loz-hnoi nyei wuom-ginv nor, nzueic haic. Dongh norm waterfall oc, duqv zanc yie mbuo daaih 2019 norm hnyangx yie mbuo daaih aamx fangx wuov. Mv nzueic 2025 yie mbuo aengx taux naaiv daaih loh. Mv nzueic mbuo daaih mv nzunc mienh camv nyei oc. Yie mbuo daaih liuz 18 dauh mienh nor, daaih taux naaiv Luang Prabang waterfall. Nzueic haic oc, Guangv Si waterfall mienh muoz ndau wuov. Mangc aqv. Ih zanc wuom nqaaix deix mengh wuov, ih zanc wuom hlo gauh nzueic naaic. Nzueic, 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 nzueic. Daaih nyueiz mi'aqv, daaih nyueiz mi'aqv daaih naaiv. Go deix yie oc. Mangc gaax. Nzueic haic dongh naaiv nor maah. Nzueic jiex dongh naaiv, ndiev yangh jauv faaux naaiv mbatc hae camv nzunc nyei. Wuov daaih nyei oc. Alright. Nice. Nature. Nzueic jiex loh naaiv. Very nice. Oh, okay, got, got, got. Waterfall dongh naaiv oc. 2019 naaiv hnyangx daaih yie mbuo daaih liuz, mv zeiz mbuo daaih nzunc. Naaiv ninh haaix nor liouc jienv jiex naaiv daaih haaix nor jiex naaiv. Jiex naaiv, naaiv ga'hlen naaiv janx camv nyei oc. Gu'nguaaic mbong hnangv nor, hlang haic oc. Ndiev ninh hnangv nor. Maaih mba'hnoi lamh deix ndortv loh. Yaauc nyei. Yiem ga'ndiev norm ziux faaux. Naaiv ninh njang naaiv. Jiex daaih hnangv nor, naaiv ga'ndiev ninh wuom domh naaiv. Naaiv lamh deix hnangv mbuo wuov nzaatv hmeiv nyei wuom nor, ninh mbuov mbuov wuov ninh youc mv maeng, youc mv nzang nyei wuov, ninh wuom ziangx daaih ga'mbuov mbuov hnangv ga'mbuo nzaatv hmeiv daaih nyungc wuom wuov oc. Ninh gan jienv naaiv njiec mv bung naaiv hnangv nor, jiex naaiv faaux naaiv, cuqv huaav. Yaauc nyei oc. Mienh muoz mangc gaax, nqa'haav yaac yaauc aqv. Laangh. O, nzueic hoz, Guangv Si mienh muoz. Mienh camv nyei oc, yie mbuo camv dauh nyei naaiv nzueic hoz. Mangc gaax. Naaiv nzungh, nduov longc nzungh aamx. Mangc gaax naaiv, taux naaiv Guangv Si waterfall daaih maengx zoux zoux nyei, se gaax. Guangv Si, Guangv Dong, Guangv Hnyouv, Hnyouv maengx nzueic gaax. Wow, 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 wow. Aamx daaih jiex muangx loh. Mbuo yiem naaiv dorngx aamx daaih yaauc, mienh muoz aac. Nqa'haav nqaang. Ih hnoi daaih taux ndiev nduov, Luang Prabang deic-bung daaih mangc nduov, ninh mbuo nyei wuom-ndortv nor, o, yaauc nyei oc. Zanc naaiv yie ga'ndiev mangc faaux, janx yietc camv, mienh yietc camv. Janx camv gorngv jiex, naaiv ninh gorngv heuc น้ำตก. Ih zanc mv deix naaiv ninh mbuo gorngv guv gorx nor oc. Naaiv, guv gorx nor fai guv gorx nor bei mbouh sung bei haaix nyungc bei. Mv hiuv duqv guv gorx sung wuov, mbouh sung wuov, duqv naaiv bei oc. Jaax yie haiz nyei gouv gorngv liuz zuotc mv duqv gorngv. Camv haic oc, ninh mbuo zuangx jienv naaiv ga'hlen. Dorngx wuov ndiev mingh zaaix maengx yaac maaih, mbiaauc maengx yaac maaih oc. Nzueic nyei oc. Yaauc nyei oc. waterfall wuov. Jiex ganh nyei naaiv tei faaux. Daaih gorngv go daaih miev loh, dingh naaiv. Janx yaac lamh guon naaiv, ninh ba'laqc ninh mbuo guon 4:00 nor. Naaic haaix nyungc nor mbuo gorngv aqv? Daauh im. Daauh im fai daauh haaix nyungc? Dongh mbuo nyanc daauh biouv wuov. Daauh biouv wuov. Ih zanc mv zungh naaiv ninh mbuo gorngv daauh nor. Ih hnoi yie mbuo faaux mv jiex zorng, faaux gu'nguaaic mbong daaih mangc njiec ga'ndiev Luang Prabang nyei mungv oc. Mienh muoz, ih hnoi da'nqaang naaiv norm mbong da'louv naaiv zanc daaih nzunc aqv. Ih hnoi taux daaih ga'nyiec mangc haaix dauh maiv maengh nyei, ninh mbuo nyei douz-sioux camv hoc mienh muoz. Dorh faaux ndau mangc gaax. Douz-sioux camv haic, mv zeiz sic mangc ndau mangc mv buatc nyei naaiv, Luang Prabang laangz mangc mv buatc loh. Da'mienh wuov gorqv fangx. Faaux ndau guai mangc gaax. Naaiv deix hmuangx deix naaiv, janx daaih mangc ndau mba'hnoi ndortv, seix hoz hingv naaiv, gaengh maaih mba'hnoi. Mangc gaax, da'mienh mbuo ndau fangx jaa-miangh nyei ndau gu'nguaaic. Jaa-nauz, jaa-miangh mv buatc meih naaiv. Mangc gaax. Zeiz sic oc, faaux naaiv gu'nguaaic daaih mangc naaiv oc, opv da'sioux buangv nzengc. Mangc gaax. ແມ່ນ້ຳຂອງ ndau maengx wuov, maaih yangh mv zeiz forqv naaic. Bungx dinc dongh naaiv. Guaix oc, hitv deix hmuangx nor, ninh mbuo daaih mangc mbuo hnoi ndortv buangv nzengc, jiex baeqc camv deix, zanc daaih nzunc wuov. Mangc, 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 mangc. Luang Prabang. Naaiv nongx sutv zuqc nza'heix. Ninh aamx yie aamx ninh. Naaiv longx maaih naaic fon nor, mbapc ga'ndiev ziangx mi'aqv. Naaiv nongx sutv zuqc nza'heix. Yie haiz bung aqv, mangc hnangv buatc njiec aqv. Wuov jaa-nauz mbuo maiv doic daaih fai hepc daaih. Jaa-miangh nyei ndau, caux mbuo bieqc gu'nyuoz miuc. Mbuo bieqc gu'nyuoz miuc jouh cim. Da'huingx jienv naaiv mienh, da'mienh. Mangc gaax kangv baac ndiangx daaih nyei zeiz. Naaiv maaih daaih tong daaih naaic. Tong naaic. Mv tong. Mv mbiaangx. Mbiaangx nyei zeiz. O, maiv dorngx njiec. O, maaih nyei mbiaangx. Huingx gormx naaiv guaix. Mv diuh ndov naaic maaih norm gongx fai hnyouv aqv, wuov buatc cuotv caux ziouv daaih ndiev wuov. Naaiv mv zeiz ndaaih sav diuh naaiv, ndaaih naaiv lungh naaic faix naaiv. Daaih mv zeiz ndaaih diuh, wuom ndiouh-maeng nyei. Gaax ga'ndiev. Mv hiuv aqv. Mangc ndau mangc mv buatc. Da'siux wuov mienh muoz naaiv ga'laanh hnangv ga'naaiv. Faaux guaiv mbong mangc njiec ga'ndiev. Luang Prabang oc, naaiv miuc naaiv. Luang Prabang mbong hnangv nor. 구멍이 여기저기 구멍은 있구만. Mangc ong, ong. Mungv hnangv nor, yangh bung jiex. 우리나라 같이 디지털 키 많은데 왜 집집마다 하는 거 별로 없다며. 디지털 키 갖고 와서 해서 팔아. 온 김에 부동산 거래도 끝나고 와야지. O, mienh muoz mangc gaax, yie mbuo taux naaiv Luang Prabang nyei, ninh mbuo nyei popular spot, faaux taux jienv mbong maaih dauh janx yie mbuo ganh duqv nzengc yaac mv yaac, mienh muoz mangc gaax naaiv nor. Pu Xi Mbong oc. Mouc yaac om, zeiz mouc naaiv smoke oc, mienh muoz, douz-sioux. Porv nzengc huaav se Luang Prabang deix buatc nzengc aqv. Dorng nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz. Laengz zingh bieqc daaih mangc oc, bye bye oc. Yie mv zuqc bieqc, yie aamx. Yie mv zuqc bieqc, yie mv zuqc bieqc. Yie doqc taux zanc nzamc gaeqv ziangx. Mingh doqc gorngv zuqc bun yaac ninh. Bun ninh 50,000. Maaih mienh tengx meih nyei, gorngv meih maaih haaix nyungc wuov, maaih mienh gorngv hnyungv yaac bun meih, mv baac maaih mienh tengx meih nyei. Jiex loh. Faaux maengx gauh hec, njiec maengx gauh aqc oc. Faaux maengx yaac kouv, njiec maengx yaac kouv. Ga'sie mv maaih hnyouv ndongc naaiv kouv aqv. Faaux maengx yaac juiv, njiec maengx yaac juiv. Faaux guaix zorng njiec daaih hnyouv sie haic, zueiz jienv naaiv nyanc hnaangx, nyanc baac hnaangx liuz daaih mbuo mingh bieqc nzangv loh, mienh muoz aac. Yie mbuo muonh gau, gaax ziangh ndui nyei. Ninh gorngv yie aamx daaih ba'laqc yaauc jiex ndaangc ninh ganh aamx nor. Naaiv mangc gaax yie mbuo ih hnoi daaih taux naaiv Maeqc Kongx ndau ndoqv hlen, maaiz jienv jai-jaangh jai-nauc maaiz jienv ndau wuov dungh jaangh daaih taux naaiv. Zorqv daaih janx nyei dorngx naaiv maux nzengc mi'aqv, kuv haic. ລຳໄຍ ລຳຍົງ hnyouv maaih nzuonx nzengc jienv maengx wuov. Gaax zoux naaiv gorn espresso seix deix oc. Camv hoz. Jai-zuiz yaac maaih. Kuv suv. Nyanc liuz nyaah nzorc naaiv loz-hnoi gorngv. Kuv nyanc loh, yie zorqv dauh fangx nzuonx ninh duqv buatc loh. Ok, bun naaiv ndau wuov Maeqc Kongx River ndau ga'hlen naaiv nguoqv yangh nyei. O, maaih bung ຊາຍແດນ cuotv bung, haaix gunx bung, haaix ndaangc bung mingh maah. Bung ngaanc mangc jienv bun naaic Taiv deic, liuz zanc yie mbuo yiem bun naaiv Laauh deic oc, Luang Prabang oc. Yie mbuo mv oix bieqc nzangv, yie mbuo yangh naaiv ndoqv hlen mangc hnangv. Bieqc nzangv yaac gamh nziex haic. Huaav deix cuotv huaav bun. Wuov jiex norm ວັດ wuov, yie ndorm yie mbuo faaux naaic hitv yie mbuo lungh mv gaengh aanx naaiv, mbuo nyanc duqv i donx hnaangx aqv. Donx naaic ni guaix citv ni. Lungh mv gaengh aanx naaiv nyanc i donx hnaangx yaac nzauh mbuo. Yietc dauh mienv. Yie mv hiuv lorqc, mbuo mingh nyei fai mv mingh maah. Gamh nziex nyei. Laauh deic deic-bung caux Taiv deic deic-bung nqaeqv nduqc nduqc diuh ndoqv hnangv naaiv. Wuom oix yangh nyei. Wuov huaav bung naaic, Taiv deic mv bung Laauh deic. Mienh muoz seix gaax. Jaa-naaic borngz zuqc ndau da'lov yaac nyouh, mbuo yaac nyouh gaax ninh daaih dormx ราคา daaih dormx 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 maiv baeqc. Gorngv ninh daaih zuqc ei mbuo, daaih gorngv mbuox ninh maaih 300 3000 hnangv nor. Da'lov ba'nyouh hoz, dorh jaa-zinh heuc oix longc camv, yie mbuo mv oix bun camv. Yie mbuo oix longc zoqc, ninh yaac oix longc camv. Zoux ga'damv fun zoux gorngv ninh zuqc ei mbuo, mbuo cuotv loh. Mangc jienv mong oc. Mangc jienv mbuo mong. ຈັກໂມງແລ້ວດຽວນີ້? 12 ໂມງ 40. 12 ໂມງ 40, 12 ໂມງ 49, 1 ໂມງ 49, 1 ຊົ່ວໂມງ. 12 ໂມງ 50 ແລ້ວ. Ok, 1 ໂມງ 50, ok ລະ. Dauh norqc haaix norm se bieqc ndiev miangh, haaix norm nzangv nyei fai zueiz nyei fai? Ok nyei. Ok, ok. O, kangv nyei deix. Jiex deix ngamv jienv jiex wuov. O, dongh nor mbuo daaih yiem jiex. Cuotv loh, yie mbuo mienh muoz aac. Zien-zien nor daaih mv plan bieqc naaiv lorqc, waac daaih lov ba'daaih nyauv, ba'daaih nyouh jiex ndaangc. Mangc gaax mienh muoz. Nzangv naaiv njiec ndiev. Yiem naaiv ຫຼວງພະບາງ, maaih bung ziqc daaih naaic, maaih bung ziqc daaih naaic taux wuov mingh wuov Hueih Gonx wuov norm dorngx wuov, Taiv deic wuov, yaac naaiv mingh wuov mbiaangx wuov Hueih Gonx wuov, ອົງສາ mingh orqc. Naaiv nor maah. Mangc gaax. Ziangh zuqc jaax nyei naaiv. Hoiv deix jaa-kaeqv muonh hoz, mangc gaax nduov baaux hnyouv hiuv aqv. Naaiv yiem ndau toix cuotv naaiv zuqc longc mbuo 10 นาที mi'aqv. Beiv daaih wuov siou. Mienh muoz mingh mv bung oc, gaax ndaangc wuov. Mingh bung oc, yaac hoz. Mangc gaax. Jaa-nauz baaux nzung wuov dongh naaiv loh. Gengh se miangh baaux nzung, dorc baaux nzung dongh naaiv aqv. Nzangv aqv. Jiex deix daaih mbuo mi'aqv loh, jiex deix, jiex deix daaih mbuo mi'aqv loh. Dongh nauz mbuo jiex wuov, mv daaih. Mv mangc jienv mbuo, daaih ninh mbuo lomh zuqc mbuo. Gengh se mv maaih ลำโพง. Wuov deix i dauh diex yaac ziangh hnoi zuov buatc mv maaih haaix dauh caux ninh bieqc aapv gorx, yie mbuo daaih mv bun zoux aqv. Nyaah yaac mv maaih, daaih gaav tin gaav deic. Gaav tin gaav deic yiem bieqc nzangv. Naaiv, mienh muoz mangc gaax, mangc mv buatc mienh mv lorqc. Naaiv mv siepv lorqc, zien-zien naaiv mv nquin naaiv, domh mienh muoz daaih maaih duqv nyei orqc. Mv nquin. Maengx guanh muonh hoz gorx wuov, Janx-Kaeqv baaux nzung mbiouh mbiouh nyei. Nzaangc dorn. Nzaangc dorn. Mangc ga'naaiv. Dingc nyei maah, naaiv ok naaiv. Deix baaux diuh nzung aqv, nqa'haav daaih baaux. Naaiv yaac jiex loh, haaix laangh nyei nor, wuom mbu'ndongx mienh muoz aac. Gengh se daaih janx aapv gorx, yie mbuo mv baac aapv duqv horpc nyei daaih. Jaax-zinh ninh yaac dorh duqv nyouh, yie mbuo yaac dorh duqv nyouh. Youh zueiz deix mbuo duqv ninh youh norm daaih. O, aengx haic jiex nor, ninh gorngv mingh taux maaih norm watv da'nqaang nor. Jiex taux ຫຼວງພະບາງ daaih, nzangv jiex bung, wuov maengx, wuov maengx bung naaiv, ndau wuov lauh deic, yiem ndau nqa'haav bung naaiv Taiv deic. Ih zanc mv bung naaiv Janx-Taiv deic-bung oc. Naaiv die naaiv, die bieqc nzangv aqv, die naaic gaax, tengx deix die haih ziouc wuom daaih gorngv ninh haih nyei nor. Yie mbuo yietc zungv daaih 10 dauh mv baac bun nqoi aqv. Fingx gorx mbuo mv ngaatc zorng zuov yie mbuo, zanc mbuo daaih naaiv maaih siec dauh hnangv. Nzangv yietc hlo nyei oc. Yiem mv lunc. Mbuo mv jangx zuqc ndau wuov bun mangc nyei zungv gorngv wuov, daic zunh mouc wuov, mouc juoqv haengh tin leiz. Ok. Naaiv ninh mbuo hieh baaux nzung nor, yie lauh mv baaux mv baac mbuo muangx leiz gorngv zuqc nor, mv baac zuqc lomh nzoih ceix jienv jatv oc. Zongx naaiv, corc, zorqv naaiv lorz zeiz, liauz naaiv ging oc. Guoqv oc, cuotv seix liauz oc. Ging guoqv zaangc oc. Naaiv ziouc faaux oc, cuotv seix liaauc oc. Aa oc, gengh guoqv zaangc oc, ziouc Yie naaiv oc, cin naaiv, juv naaiv, baeqc oc, zeiz oc, juv naaiv ziepc oc. Benx oc, liuz liaauc oc, gengh ziex ziepc loh yaac, naaiv ninh naaiv, faaux oc, liuz liaauc oc, gengh ziex ziepc oc yaac, naaiv ninh naaiv, oc, naaiv taux oc, ziepc naaiv, ninh naaiv oc, zeiz oc, ziepc naaiv zanc oc, fuix oc, daaih taux loh liaauc oc, gengh jiu guv oc, naaiv ziouc aqv. Naaiv ndanc nor qiex njuonv haic, ndanc haic. Battery yaac nqaai nyei. Faaux oc, nzuonx taux njoux oc, ziouc ndaauv guoqv loh oc, naaiv ziouc aqv. Daaih naaiv taux oc, naaiv naaiv korng oc, zeiz oc, daaih naaiv suiv oc, minc oc, ndapv bieqc loh daaih oc, zuqc naaiv nzueic suiv oc, naaiv yoc, faaux oc, ndapv bieqc loh daaih oc, zuqc naaiv nzueic suiv oc, naaiv haengh oc, mbuo naaiv taux oc, zuangx naaiv cien oc. sueih maaih haic oc. Zeiz naaic zoih nzuonx oc. Naaic ziouc faaux oc, hlaax nyienh lorz maaic oc. Zeiz nzuonx kaaix oc. Naaic ziouc, ok, laengz zingh oc, mienh muoz-doic. Ninh mbuo baaux duqv diqv dien naaiv dorng dorng benx naaiv lorz mv baac nzung la'kuqv. Yaac duqv zeiv wuic loz buangh, ziex koiv oc, ziex mouz, ziepc nyeic naaic cingx daaih naaic duqv taux nyei guoqv oc. Nzoih loz daaih juangc duqv nouh, nzaeng zuqc nouh gueix oc. Mienh ni, battery maaih, maaih 20, mienh ni, battery maaih 20%. Sienx haaix dorc ni? Naaiv yaac qiex yaac maiv haih tor. Maaih diqv dien battery gorngv maah. Naaiv gengh hiuv duqv nor gorngv aqv. Jiepc nyei naaiv daaih taux hiaangx nyei noic aqv oc. Wuov ຫຼວງພະບາງ oc. Aengx taux bouc dauh ຫຼວງພະບາງ deix oc. Ndapv bieqc daaih loz zunc kuv louc oc. Youc dongh corc mbaeqc yaac gaengh duqv ginv nyei jiex oc. Jiepc nyei nouh haengh daaih kuv kaax naaiv oc. Zunc nor, ndapv bieqc mbaeqc zunc duangh wuov youc qiux oc. Fiem jiex jiex hneiv loz kuv haengh oc. Youc jiepc nyei maiv haengh daaih taux liaauc nyei guoqv oc. Haengh taux bouc dauh ຫຼວງພະບາງ loz ziouc ndapv bieqc mbaeqc daaih zunc naaic, youc youc qiux loz fangx taux dongh corc nzauh yie loz youc. Yaac mv gaengh maiv duqv ginv naaic, daaih zunc nyei qiux jiepc nyei kuv loz zeiz duqv kaax naaiv oc. Zunc nor, zorqv lorz mbaeqc zunc duangh mbaeqc njien-youh qiux loz caux ngaah caux nyei nor kanh se naaic fei coux oc yiem. Yie gengh yaac qiex maaih nyei. Yie gengh haiz gorngv cuotv laaix. Ok mi'aqv. Yie mbuo ih zanc ih hnoi mbuo daaih naaiv bieqc nzangv oc. Yiem Luang Prabang ninh mbuo bieqc jienv haiz njien-youh nyei, baac jangx taux mienh muoz. Yietc zungv mienh muoz buatc yie mbuo nor, mv dungx gu'jatv oc. Yie mbuo guaih zoux deix baav haaix nziaauc an naaiv, haaix dauh buatc liuz se oix jatv yietc jatv. Yie mbuo mbuo jangx zuqc haiz wuov mienh camv yiem zunv nyei ndau liuz mv baac youc ih hnoi naaiv benx zuqc yie mbuo nyei doic bun nqoi nzengc mingh daaih bieqc deix mv baac haiz mv njien-youh wuov, maiv mienh camv, maiv mienh zoux haic. Bun nqoi mingh haiz maaih deix haih guaih guaiv wuov, mv nzaangc nzoih nyei. Yie mbuo mienh camv nyei lorqc, liuz yie mbuo bun nqoi nzengc aqv. Yie mbuo ganh mbuo naaiv dauh hnamv bieqc nzangv aqv. Haiz ndoqc doic nyei hnangv lorqc, njien-youh nyei lorqc, bieqc nzangv aqv. Yie mbuo bieqc nzangv oc. Yie mbuo bieqc nzangv, njien-youh nyei mingh, ninh mbuo deix mv zeiz yie mbuo bieqc nzangv, yie mbuo ganh bieqc. Bieqc daaih naaiv deix mv baac njien-youh gorx, gengh zeiz nziaauc fuqv nyei daaih laangh gau kuh yiem gau loh. Deix mbuo daaih duqv buatc duqv hiuv duqv haiz liuz se duqv wuov. Aav, naaic ninh fungc gorngv duqv naaic njien-youh oc nor fai hnangv nor, mbuo haiz korv-fiqv fai korv-fiqv oc, hnangv naaic se hnangv nor hnangv. Nqa'haav hingv haaix dauh daaih, daaih naaiv bieqc nzangv nziaauc oc. Nzangv yaac mv guin lorqc, ninh mingh zoux nyei. Mv guin lorqc, njien-youh gorx naaiv youh. Mienh muoz aac, gengh se tov zuqc youh, yie mbuo maiv baac Ih hnoi lorz norqc jauv loz qiex daaih an jienv jauv loz, jauv loz daaih. Ih hnoi jaa nauz ninh gorngv naaiv mv zeiz ndiangx-jangv nziaamv hnyouv heuc hnyouv nor. Mbuo gorngv jung nziaamv ndiangx-jangv naaic, maiv naaiv mv maaih jung, mv maaih ndiangx-jangv naaiv, ngongh ndortv zuqc ndaaih. Ngongh ziemx zuqc ndaaih. Ngongh ziemx zuqc ndaaih aqv, ninh gorngv. Wuov ndaaih wuov bieqc ngongh nyei. Jangx sormv. Muoz oc, mienh muoz, maiv deix liuz lamh nqaai hmuangx jaax corc oc. Mangc jienv jiex bung mingh oc, jaa nauz oc. Lorz wuov, jiex wuov go hoz. Ok, dorh gorngv. Haih gorngv lorqc, zanc naaiv. Zanc naaiv njien-youh ninh gengh naaic jiex liuz aqv oc. Zanc naaiv loz liuz cietv ziepc ninh gengh cingx daaih taux naaiv. Cietv ziepc cingx daaih taux naaiv nziaaux oc. Yie mbuo gengh gorngv nzuonx haih gorngv oc, la'guaih gorngv daaih baav nor lorqc. Cingx daaih korv-fiqv daaih mbuo lunx nyei ziangh hoc mv duqv daaih naaiv oc. Zanc naaiv mbuo go daaih cingx daaih taux naaiv saau youh lungh ndiev taux naaiv nziaaux oc. Haih gorngv lorqc, haih gorngv. Dorngc ninh wuov, ninh zingh aac, yaac mv duqv nyei uix aqv. Jiem zeiv zeiv lo naaic daaih zingh uix buangh aqv. Duqv uix, daaih duqv naaic yaac lo nyei liuz, yaac hnangv dongh loz corc ziepc betv oc, ninh oc. Korv-fiqv sic ninh naaic yaac mv duqv nyei uix oc. Lo liuz cingx naaic daaih duqv uix oc, zunc aqv. Maaih battery camv deix lorqc. Gengh haiv niaa. Korv-fiqv lunx zeiz aac, yaac faang uix oc, se gen lo liuz naaiv cingx faang oc, buangh oc. Cietv ziepc ninh zingh cingx faang uix laaix, maaih diuc njien-youh, yaac maaih diuc oc, nzauh. Sienx se daaih naanc yaac mv jienv hei oc, lunx qiex lunx oc, haengh jaiv duqv louh nzauh. Maaih camv nyei yaac haih gorngv oc, gorngv deix dien hnangv, gengh haiz oix gorngv camv gorngv mv baac benx mv cuotv. Miangh ni, miangh aac, miangh aac. Aengx maaih battery, aengx maaih battery, aengx maaih 13% hnangv aqv. Baac, jangx mi'aqv. Aengx maaih 13%. Daaih naaic lunx nyei ziangh hoc mbuo yaac mv duqv daaih orqc, gox nzengc. Daaih taux daaih njien-youh yaac daaih haiz mv njien-youh nyei, buatc mv baac njien-youh nyei lorqc, buatc hnangv lunx wuov, korv-fiqv gorx. Mbuo lunx nyei ziangh hoc wuov mv duqv buatc hnangv nor. Lunx nyei ziangh hoc mbuo zuqc goux, biauv dorh fu'jueiv hnangv, daaih mv haih mingh haaix liuz, ih zanc gox mbuo cingx mingh. Yaac mv hnangv loz-hnoi aqv, jiex njien-youh nyei lorqc, mv baac mienh camv haiz mv dungx kuh jatv oc. Lomh nzoih njien-youh baengh orn oc. Naaiv battery gorngv lamh deix nqaai nor, norm ga'naaiv naaiv ninh gorngv aqv. Liuz nor, yie mbuo mbuo ih hnoi daaih taux naaiv, wuov Mungv Lorngx Pa'mbaang daaih liuz, yie mbuo maaih deix ziangh guanh nyei mv daaih, mv baac maaih deix mv bieqc nzangv caux yie mbuo nor, yie mbuo daaih bieqc nzangv yiem naaiv liuz, yie duqv ziux deix daaih mbuo nyei loz-deic-bung bun muoz-doic zungv haiz oc. Nduov lomh nzoih zungv buatc gorngv loz-hnoi mbuo lunx nyei ziangh hoc njien-youh yaac laaix deic-bung waaic, mbuo zuqc biaux mbuo nyei deic-bung mienh zanc nzuonx taux naaiv daaih buatc mbuo nyei loz-deic-bung naaiv loz-hnoi mbuo yiem mv baac yiem wuov ndiev Mungv Hongh Saa douc caux njiec Taaix Nunv se duqv buatc oc, duqv buatc Taaix Nunv Mungv buatc jiex ndaaih lorqc, mv baac mv gaengh duqv bieqc jiex wuov ndaaih nyei nzangv. Ih hnoi mbuo daaih njiec naaiv daaih bieqc naaiv ndaaih nyei nzangv, janx dorh yie mbuo mingh saau nziaauc taux naaiv. Liuz yie mbuo da'nqaang njiec mbuo ndorm bieqc nzangv nyei dorngx aqv. Liuz buangh taux muoz-doic zungv yiem naaiv oc, lomh nzoih buatc liuz lomh nzoih gorngv se duqv baac gorngv mbuo loz-deic-bung nyei, mbuo kungx haiz ninh mbuo gorngv norm korng ndaaih maaih deix mv baac mv buatc jiex, bung mv baac deix mv buatc jiex liuz. Ih hnoi se naaiv ziux deix naaiv daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic duqv buatc oc. Ih hnoi mbuo se nyei daaih taux naaiv daaih duqv njiec liuz norm korng ndaaih mbu'ndongx bieqc nzangv daaih. Se loz-hnoi mbuo gorngv haaix dauh gorngv ndaaih ndaaih oc, maaih deix zungv zien naaic gox ga'daic mienh zungv mv buatc jiex. Liuz yie mbuo mv baac jangx zuqc wuov zanc lunx mv baac horpc zuqc mbuo zuqc buatc ndaangc nor, mv baac buatc ndaangc mv baac mv duqv bieqc nzangv. Ih zanc naaiv mbuo duqv bieqc nzangv daaih yiem naaiv ndaaih mbu'ndongx. Se gorngv ziangh waac buangh taux mienh muoz-doic zungv oc, lomh nzoih yiem longx oc, zungv buatc liuz jangx zuqc mbuo loz-deic-bung. Laengz zingh camv oc. Kin liuz juangc fouv nyienc maanc daaih weic ging dorngx singx daaih, singx taux daic koiv miuc-miuc, daic ndaaih miuc-miuc duqv uix wuov nyei zunh dauh. Fiou hnangv dorngh faam njiec ziuh ceix guoqv ginv liuz juangc fouv nyienc maanc daaih weic ging dorngx singx daaih, jaav jiuh singx taux jouc guoqv ninh daaih bung duqv uix zuov wuov zunh dauh. Mbuo da'nqaang taux loh. Wuov hei tapv-tapv nyei wuov. Ih hitv yie mbuo da'nqaang taux Luangh Mbaih Youz mbuo nyei biauv daaih caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Ih hnoi ninh mbuo jiex hnyangx. Lamh nyei naaiv mbuo heuc deic-bung biouv loz-hnoi naaic. Ov, manv jiex. Manv jiex. Manv muoc caux manv jiex. Manv jiex. Ih hnoi naaiv mbuo yiem Luangh Mbaih Youz nyei biauv, ninh mbuo jiex hnyangx nor fov. Ninh mbuo jiex hnyangx nor, yie mbuo daaih caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Mbuo nyanc baac hnaangx liuz kuing jienv naaiv gorngv gouv lauh, caux yie Luang Prabang gaengh mingh. Nyanc baac hnaangx liuz, mbiouh mbiouh nyei zueiz naaiv gorngv gouv, sieqv dorn ganh yiem sieqv dorn nyei, m'jangc dorn ganh yiem m'jangc dorn nyei. Ih hnoi naaiv mbuo yiem wuov Zeuz Luangh Mbaih Youz nyei biauv oc. Yiem naaiv Luang Prabang naaiv oc. Maaih fing maaih sokv aengx zoix duqv buangh doic. Mv benx, mv benx. Ziex hnyangx oix heuc doic nzuonx daaih nyauv deix, zungv maaih doic nzuonx daaih nyauv wuov. Ih hnyangx yaac maaih kuv wuonc nyei. Wuov Zong Guoqv nyei daaih nyauv baac liuz aqv. Jiex jangx fungx cuotv liuz mbuo daaih aengx taux. Dangh dangh oix Faac Guoqv nyei, Faac Guoqv daaih taux buangh liuz, yaac liuz, Zong Guoqv nyei aengx daaih. Zong Guoqv daaih liuz mv nzunc hnoi Zong Guoqv jiex jangx fungx taux wuov deix nyei, wuov fai mbuo daaih aengx taux. Gorngv mv maaih fingx wuonc nor mv maaih duqv doic mbuo daaih yiem daaih nyauv. Daaih domh nzoih, domh nzoih, yangh fingx sokv ziux jienv nqa'haav hingv aengx daaih nzaaux deix mbuo. Haiz youz แนะนำ youz gaax haaix dauh? O, yie Luangh Mbaih oc. Yie Zeuz Mienh, Zeuz Luangh Mbaih. Yie maaih Luangh Prabang, Luangh Wuonc nyei youz oc. Yie mv baac mingh jiex Meiv Guoqv nyei, mv baac daaih mienh muoz lauh haic daaih sieqv mv duqv. Ih zanc naaiv Luangh Mbaih youz oc, yie mbuo daaih nyauv duqv ninh i nzunc nor loh, i hnoi, i hnoi buo hnoi loh, taux daauh nzunc daaih ninh dorh yie mbuo mingh ndiev ndoqv hlen nyanc hnaangx. Liuz, mv nzunc aengx mbenc hnaangx tengx bun mbuo nyanc ninh jiex hnyangx nor. Yiem mienh naaic Janx-Lauv mienh nor zuqc daaih, gorngv mbuo Iu-Mienh nor zuqc daaih, mv gaengh maaih yietc dauh mienh yiem mienh, yie benx kuv ทำอิฐ jangx dauh wuov, yiem mienh yie huaav juv hlaax nyieqc naaic. Mv gaengh duqv mingh Meiv-Gaa deic-bung orqc. Yie mingh yie zuqc daaih taux liuz yie mingh huaav, yie mingh huaav cai deix nziaaux, wuov ndau saeng-zingh wuov guoqv wuov orqc. Ninh mbuo zoux yiem maaih sunx, ninh mbuo haiz gorngv yie mbuo mingh nzuonx daaih oix mingh naaic gaax mbuo naaic yaauc fai mv yaauc nor. Ninh mbuo cuotv mingh zuqc mv daaih, yie mbuo cuotv ndiev, da'waaic กำแพงเพชร cuotv daaih, ninh mbuo zuqc cuotv ndiev, yie mbuo aengx faaux mv jiex daaih, aengx mingh zingh maaiz, aengx mingh zingh maaiz nzunc, yie mbuo aengx njiec ndau mungv naaiv, yie mbuo aengx nzuonx zuqc mv daaih. Mbuo daaih taux yie mbuo luom doic zungv noic duqv. Ih zanc naaiv yie ganh daaih kungx daaih wuov zomx jienv nyungc lorqc, daaih mangc ninh mbuo mbuoqv fun-faqv lorz doic. Haiz gorngv mbuo taux nor, mv maaih cie, tov lorz nzoih doic, gauh kouv daaih, gauh mbuo mingh nziaauc naaic, bun meih yietc liuz maaih yietc liuz benx jienv mingh, yietc liuz njien-youh aengx gorngv zoux nzuonx lunx nor. Domh nzoih, domh nzoih longx, maaih longx zingh maah. Gorngv mingh aqv, mingh aqv nor aengx gaengh mingh, aengx zueiz jienv aengx gorngv nzunc waac. Camv nyei oc, yie mbuo ih hnoi mbiouh mbiouh nyei yie naaiv oc. Gaux jiex norm zorng wuov, mienh muoz mangc duqv buatc nyei fai? Citv citv wuov norm zorng naaic duqv heuc haaix nyungc bei. Maaih i norm maiv lamh deix fih-mbaengc loh. Huaav deix maaih norm, linz deix maaih norm. Naaiv feix weiv nyei youz nyei biauv, luangh mbaih wuov oc. Mv dauh naaiv feix weiv nyei gorx duqv heuc haaix nyungc bei mv hiuv duqv. Mv dauh naaiv heuc Luangh Fai naaiv oc, naaiv feix weiv nyei gorx. Ninh yiem ndau ndiev maengx ganh norm biauv lorqc, yie mbuo taux ninh biauv nyanc hnoi, taux duqv i nzunc nor loh. Ih hitv yie mbuo jiex taux Zeuz Manv Ciang Muoc caux Manv Ciang Njiec mbuo nyei biauv daaih caux ninh mbuo nziaauc dangh. Yie mbuo taux Manv Muoc mbuo biauv daaih naaiv, ninh mbuo yungz jienv jai nyei. O, jai camv haic. Naaiv jai nyuoqc mv bei mangc daaih daaih. Ni maah, Manv Muoc oc. Manv Muoc duqv naaiv. Nziec Saan Youz Saan aac. Manv Muoc oc, longx nziex aac. Naaiv Manv Njiec naaiv. Yie mbuo daaih taux ninh biauv, ninh biauv yaauc nyei oc, laangh nyei. Kuh yiem haic oc. Gaax diuh maaih muangx ndiangx. Hlo ga'naaiv. Ndiangx yietc hlo, biouv nduov yietc hlang. Muangx muangx ndiangx aqv. Nziec Saan aah, maah, nziec Loz aah. O, luc yiem naaiv. Biei muoz. Maaih gauv maaih loz. Luc. Faix jiex. O, zoux mbiauz-njaangc. Manv Njiec mbuo. I nzangc biauv, Manv Njiec mbuo biauv aac. Deix maaih jai-dorn, maaih jai-juv nyei. Wuov, jai-juv. Mv norm naaiv ninh mbuo ganh longc naaiv. Ninh mbuo maaic naaic, maaic phone nor. Nor naaiv ninh mbuo ganh maaic. Naaiv duqv Manv Njiec mv bieqc. Mv qongx naaiv ninh mbuo ganh yiem, ninh mbuo ganh maaic daaih ga'naaiv naaiv, qiex maengx wuov bung naaic ninh mbuo sauh bun janx yiem yaac nor. Ni, ih zanc mv bung naaiv ninh mbuo ganh yiem mi'aqv. Huaav bung sauh bun janx nzengc. O, hnangv nor. O. O, mv deix naaiv bun janx saauv. O, caux hnangv yaac bun janx saauv. O. 29 baeqv yietc hlaax nyieqc. O, 29 meqv naaic mbu'ziex. O, hnangv nor. O, 29 meqv. Baeqv, baeqv. Heuc baeqv. O. Naaiv mv bung naaiv maaic biouv camv haic oc, nduqc nduqc. Naaiv ตลาด naaiv yiem jienv Baanv Muoc mbuo gaengh ndaangc nyei oc. Haaix nyungc biouv yaac maaih oc. Ninh maiv waanc. Ninh nor koi ziangx niaa 350,000. Yiem jienv Baanv Muoc mbuo gaengh ndaangc aqv naaiv, oix nyanc haaix nyungc huov cuotv naaiv daaih, daaih maaiz jienv bieqc biauv nyei. O, naaic mv wapv nor nziex haiz huv mbaeqv oc. Hlo gorx. Hlo gorx. Baanv Muoc caux jienv Baanv Njiec dorh yie mbuo daaih mangc ตลาด nor. Yiem jienv ninh mbuo gaengh ndaangc aqv, deix ตลาด ninh maaic biouv naaiv. Janx nyei biouv ga'sie zuangx duqv camv daaih, haaix nyungc biouv maaih. Mienh muoz-doic gorngv ninh mbuo daaih mv gorngv hoc naaiv mv duqv haaix nyungc biouv nyanc nor duqv nyei oc, mv zeiz gorngv mv maaih oc. Biouv camv haic oc. Mv zuqc daaih ndau wuov summer nyei ziangh hoc oc. Daaih naaiv winter nyei ziangh hoc mv baac maaih biouv nyei oc. Ndie jauv faaux biauv bung hnangv nor. Cingx jangx wuov naaic yie mbuo mingh ziux duqv wuov, die daaih gorngv buatc doggy naaiv. Ni, die caux jiuv gorngv waac. Da'norm ninh aqv, ni jangx ziangh haic naaiv. Gorx biangh ziangh biouv deix maaih i dorv. O, dauh jiex dorn lueic dorn camv haic, biouv biouv nyei. Mbuo duqv mbu'ziex norm bei. Ninh hmuangx aqv, ninh heuc jienv ninh dorn kokv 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 deix, ninh haiz bei, ninh heuc jienv bieqc zeix aqv yaac bei. Nqa'haav yaauc gorx naaiv jai-nyuoqc, mv lueic naaiv hlo deix aqv. O, deix maaih norm jai-caan nzueic gorx. Jiex biauv bung mangc njiec ndie jauv oc. Cingx jangx yie ziux naaic ndie jauv ziux faaux. Maiv njiec dorh jienv guaax domx, dorh jienv มะขาม. Naaiv grape nor ndongc naaiv hlo aqv, lamh deix hnangv mba'leih biouv nor mangc gaax naaiv. Gengh hlo haic, ninh wuov deic-bung grape maah. Guaax domx. Maiv njiec, gaax ga'sie maiv paav wuov, daaih daaih bun mingh zorqv cookie lorz haaix koi daaih bun. O, daaih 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 taux daaih zueiz jienv noic duqv maiv paav wuov hopv lorh wuov. Maiv njiec ninh maaih hnyangx-jeiv mv baac niouv cie gengx nyouv caux niouv jiex ga'borqv oc. Ninh caux mingh taux ndiev โรงแรม mingh i nzunc lorz mv buatc yie mbuo naaic, yie mbuo ih hnoi daaih zoux hnoi mingh saau. Maiv muoc nor niouv cie loh, maiv njiec mingh haaix maiv njiec dorh hnangv. Maiv njiec gorngv maiv njiec mbuox gaax maiv njiec naaiv. Maiv njiec nyei mbuox heuc nyungc. Seux Saeng-Mengh, ninh yiem naaiv Luang Prabang orqc. Naaic ueiv niaa. Meih ueiv aqv. Ninh daaih gorngv heuc meih ueiv naaic niaa. Yie hnamv dingc buatc wuov, naaic wuov naaic ueiv mbuo yiem huaav nyeic guoqv gorngv gouv daaih zanc mangc duqv lorqc. Muonz mbuo bueix hmuangx lauh, bueix mv njormh gorqv bungx cuotv daaih mangc aqv. Buatc ninh mbuo taux ga'sie nongx hnyouv haic. Ga'lauh gorngv ninh mbuo yiem lauh deix, ninh mbuo yaac mv yiem aqv. Gorngv dorh naaic mbuo mingh, naaic ueiv mbuo mingh huaav se nganv mangc, mbuo njaangh huaav nor, ninh mbuo yaac mv mingh, ninh mbuo hmuangx aqv, ninh mbuo mv mingh. A'ndorm jiez sin daaih hnangv, yie mbuo daaih jietv muonz yaac liuz ndorm daaih cuotv jauv saau gau cingx jangx. Ninh mbuo yiem lauh deix ninh mbuo yaac gorngv njang hnoi nzuonx aqv. Yie mbuo yaac aengx maaih dien mienv sipv taux 22 gorngv jiex hnyangx nor, yaac maaih ninh mbuo buoqv ninh mbuo ziec mienv wuov deix ndie. Gorngv mv zeiz nor yie mbuo daaih zoux lorqc. O, yie mbuo 22 yie mbuo taux biauv mi'aqv loh, maiv njiec aac. Ninh mbuo daaih yie mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo taux daaih mingh huaav se ciepv buatc, o, ninh mbuo taux daaih. Nongx hnyouv haic lorqc, ninh mbuo taux an yie mbuo mangc yie mbuo dinh hnoi njiec hnyangx aengx daaih dum, yie mbuo gox maiv haih mingh haaix ndau. Nziec Saan aac, Youz Saan aac, Nziec Loz aac, maa aac, naaiv Manv Ciang Muoc wuov oc. Caux henv nyei oc, Manv Ciang Muoc, Manv Ciang Njiec mbuo i dauh aac. Naaiv loz nyei die nyei sister nyei. Yeah. Yeah. Da'hnangv nor lorqc, nyuonh deic-bung mingh haaix da'faanh haaix ndiouv cie longx haaix loh. Ih zanc naaiv Manv Njiec mbuo nduov mingh dorc license naaic, ninh mbuo mv zuqc nongc janx-mor sou haac. Maaih deix hnyangx-jeiv cie wuov ใบขับขี่ wuov. Maaih nyei aqv. Zueiz jienv naaiv gorqv mv gorqv nyei hopv nzengc, yietc gorngv maiv paav wuov, ninh gorngv kuv gau naaiv. Faan nyei 10 koiv. Da'hnangv nor lorqc, taux daaih zuqc daaih dangh oc, mv daaih nor daaih. Yie zungv maiv hiuv duqv maiv mueic naaiv, daaih laauc gorngv maiv mueic yie ngaanc huaic lekv naaiv yie gorngv. Yie mbuo zungv funx jienv gorngv se mingh taux nziex duqv buatc wuov cengx muoc cengx njiec mbuo mv bei nor, mingh gau mv buatc ninh mbuo. Mv duqv buatc ninh mbuo. Beuv naaiv Manv Njiec mingh zorqv duqv guaav, zorqv duqv nduqc ndau beuv daaih. Mbuo duqv ninh maaiz daaih mv bei, zuangx daaih mv bei. Buatc mborqc nyei nzuonx nzengc deix loh, jangx ninh mbuo liemh zeih nzuonx camv gorx. Naaiv naaiv jiez gorngv diex naaiv, mv norm naaiv gaax ninh zingh jieqv gorx naaiv mbuo buatc nyei. Camv norm nyei wuov faaux ndiangx loh. Naaiv ninh mv bieqc zeiz orqc. O, hnangv nor. O, naaiv ninh mbuo faaux nziaauc hnangv nor lorqc, ninh mbuo biormh, naaiv ninh mbuo biormh faaux nziaauc hnangv nor. Ninh bieqc zeiz haav. O, naaiv nor naaiv หมากแตน naaiv. Mv diuh ndiangx naaiv หมากแตน maaih biouv. Wuov huaav zungh naaic มะขาม oc, buatc nyei aqv. Maaih i diuh norqc lauz guaaic wuov. Norqc lauz guaaic wuov. Maaih i norm norqc lauz wuov, buatc nyei guaaic wuov, cingv cingv wuov. Diuh มะขาม ndiangx hlang hoc, gu'nguaaic wuov maaih มะขาม joih-joih nyei wuov, mbuo buatc nyei, yie buatc. You see those? Tamarind? Wuov, mv deix jai gengh nzuonx nzoih, nzuonx zunc jienv Manv Njiec mingh loh. Laaic duqv Manv Njiec uix ninh mbuo norm baeqv daaih. O, hnangv nor. O, jai nzuonx nzoih nzengc daaih loh, zunc jienv Manv Njiec mingh. Manv Njiec mingh gaeqv มะขาม nor, nyungc bei, nyungc. Mv baac ninh daaih taux naaiv Manv Muoz caux Manv Muoz bueix haac. O, hnangv nor. O, hnangv nor. O, duqv naaiv ziangh hoc meih buatc yie naaiv ni orqc. Wuov meih wuov nangc nor fai meih nangc nor aqv? O, nzuih mun. O, nzuih peux. Sin jorm orqc. Sin jorm nzuih biaux hlo nyei oc. Manv Muoz gorngv nor biauv maaih hietc horngc nor. I sanv bueix gu'nguaaic nzengc nor hietc horngc biauv. Da'hnangv nor lorqc mbuo. Oix bun ninh njien-youh hnangv, oix bun ninh maaih dorngx hnamv camv, maaih dorngx hnamv camv naaic kouv haic. Nzuonx yie dorh jienv fangx nzuonx mi'aqv, nzuonx nziex saan youz saan mbuo, nziex loz mbuo haaix dauh yaac buatc nziex loz nziex uv nziex mbuo. Gueic mengh ni. Aeqv, gueic mengh gueic luangh mbuo niaa, gueic wuonh mbuo, uv nziex nor caux mbuo yiem go deix nangc ni fatv. Maiv deix i dauh naaiv fatv nyei. Dauh saeng-dorngh aqv. Naaic Ciangv. Daaih nzuonx mingh daaih nziex saan mbuo hiuv nyei, yie mv hiuv aqv. O, huaang deix, benx hnyouv laengz zingh oc. Laengz zingh Manv Njiec, Manv Muoc mbuo niouv cie dorh yie mbuo daaih nziaauc. O, wuov jaa yie buatc ninh bieqc biauv gu'nyuoz nyei. Naaiv มัน njiec niouv nor cie oc. Haa? มัน njiec naaiv jiex ga'bokv aqv, มัน njiec niouv nor cie naaiv. Wuov ninh cie buatc haaix nyungc beiv heuc daaih mangc nor. O, ninh gorngv ninh buatc dorh nor ninh nor. Ninh gorngv dorh nor ninh nor. Naaiv ninh season nor oc. Cuotv biouv ni. Niaa, nor hlo dien niaa. Gitv gorngv fungc lov deix biouv aqv. Juv njungx haav jaa gorqv gorqv ga'naaiv, gorqv gorqv ga'naaiv nyei. Njoux gaax, o, naaic nzipv nongc hnangv orv. O, naaiv ninh mbuo laatc hnangv nor koi. Wuov norm hnangv nor nzipv liuz nor, nor koi bieqc. Mv maaih zeiz? Mv bieqc. O, hnangv nor oc. Bieqc cie loh. Maiv njiec dorh yie mbuo njiec โรงแรม maiv loh. Maiv njiec niouv cie dorh yie mbuo mingh. Wuov, njiec taux naaiv daaih caux nzengc. O, laengz zingh oc. O, laengz zingh oc, maiv njiec. Aav dangh yie zoux, yie zoux bun maiv njiec maah. Zoux nyei aqv. O, hnangv nor. O, ok. O, naaiv maiv njiec wuov daaih โรงแรม buangh yie mbuo. Maiv muoc mbuo fungx jienv mbuo taux naaiv โรงแรม daaih ninh mbuo nzuonx loh. Maiv muoc maiv njiec mbuo nzuonx loh. Maiv njiec. Nzuonx loh, maiv muoc maiv njiec mbuo, diex hnoi maiv buangh oc. Laengz zingh daaih caux yie nziaauc, dorh yie mingh nziaauc oc. Mangc gaax haaix zanc haih nzuonx nor mbuo daaih buangh oc. Nzunc naaiv, laengz zingh camv oc. Maaih maanc nzuonx oc. Mienh muoz aac, ih muonz naaiv yie mbuo nyei ndau wuov nqa'haav jiex doic mv muonz nyei naaiv Luang Prabang oc. Nyanc liuz mv donx hnaangx nor mv duqv nyanc loh. Jiex ndorm jiez sin daaih ndaix jienv jiex wuov ngaanc Taiv deic deic-bung loh. O, yie mbuo Luang Prabang oc. Ih muonz naaiv yie mbuo nyei wuov last night aqv, yie mbuo daaih nyanc mv deix ka'biaqv. Last ka'biaqv oc. Mv deix buo daaih sieqv dorn, liangv ninh mbuo buo daaih jangc dorn. Yie mbuo liangv jangc dorn jaaix. Ni, daaih ga'naaiv deic-bung, daaih ga'naaiv deic-bung aqv, yietc nzormc mienh gaux, zuqc nyanc i nzormc. Gorngv waac daaih gangx oc, sieqv dorn longc mengh dauh oc. Sieqv jangc dorn liangv oc. วันสุดท้าย คืนสุดท้าย yie naaiv Luang Prabang oc. Last night yie naaiv Luang Prabang liuz daaih nyanc naaiv ka'biaqv. Naaiv ninh mbuo juqv dauh nyanc juqv nzormc ka'biaqv. Ninh mbuo gorngv yietc nzormc naaiv buo aax hnangv nzengc nyei nor. Yietc nzormc 40 cin. Yietc nzormc yaac mv beuv, zuqc nyanc i nzormc, buo nzormc. Zuqc nyanc i nzormc liuz caux yietc wuov ndaamv-pauh wuov, wuov hnangv zaang. Ih hnoi naaiv gengh se gengh nyanc ga'naaiv, ndorm jeiv mungh jiez sin nyanc taux hitv. A'hnoi nyanc yietc muonz. A'hmuangx mingh da'laatc, lungh muonz zanc da'laatc nyanc yietc muonz, a'ndorm jiez sin jienv mungh aqv, daaih nyanc taux hitv. Nyanc duqv mbu'ziex donx naaiv mv bei. Ziux deix hnangv bun mienh muoz oc. Yie mbuo bueix huotv maengx nor โรงแรม, bueix duqv buo muonz aqv. Liuz ih muonz naaiv yie mbuo bueix liuz mv duqv bueix loh. nzuonx loh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix bueix aqv, ninh mbuo zuqc zuov mv duqv ziangh hoc nzuonx aqv nor. Zuov bun bueix ninh yaac mv bueix aqv nor, ninh gorngv. Jaa-miangh aac, jaa-miangh mv daaih, muangx gaax jaa-nauz gorngv haaix nyungc. Jaa-nauz gorngv. Ziux deix mbu'naaiv ndaangc oc, njang hnoi daaih ziux. Meih tov ninh daaih zuqc bun niaa. Ninh mbuo daaih ziangh daaih nyanc ga'naaiv zoqc, mbuo nyanc ga'naaiv camv nyei mienh. Yie caux domh nauz zoux domh banh zeic yietc dauh i bunh nor se. Maiv lorqc, ninh gorngv maiv ndongc naaiv kuv, mbuo zoux domh banh zeic klo sekv sekv, zanc duqv i nzormc, wuov naaiv nzengc. Mienh muoz aac, ih ndorm yie mbuo yiem naaiv Luang Prabang bieqc jienv ciex ndaix jiex wuov ngaanc Taiv deic-bung aqv oc. Mienh muoz aac, zanc mangc jienv ga'ndiev naaiv Maeqv Kongx oc, dongh yie mbuo mingh bieqc nzangv baaux nzung wuov oc, dongh diuh ndoqv oc. O, yie mbuo taux naaiv ndorn-muang daaih loh. Yie mbuo aengx bieqc jienv deix i naaiv รถตู้, yie mbuo aengx mingh loh. Taux Bangkok wuov huotv, uv, se taux Bangkok. Yie mbuo naaiv Bangkok oc. Taux naaiv Bangkok daaih nyanc ka'soiv dauh donx yie mbuo ih hnoi ziangh hnoi duqv nyanc ga'naaiv, hnoi ziangh hnoi nyanc, nyanc noodle. Nyanc noodle, yie mbuo biei dauh juangc norm dieh. Wuov haav deix ganh yietc norm dieh. Mienh muoz, naaiv mbuo naaiv nyanc laav mbuo wuov. Naaiv jauv-hlen cie ndungx ndun nyanc haaix gauh kuv mienh muoz. Mbuo naaiv daaih nzoih nzengc daaih la'hangx gaengh nzoih nzengc. Mangc gaax ndiev deix. Nyanc lov, mbuo mangc haaix dauh nzuonx. Mangc gaax. Kuv fai? Kuv aac. O, yaac mangc gaax, nyanc hmuangx deix น้ำใส oc. Nyanc น้ำใส oc. Nyanc น้ำใส, nyanc hnaangx-zaang, nyanc sen, nyanc. Mbuo dauh naaic zuov nyei. Zuov hnaangx. Laaix jaax-hlen, Yie mbuo jiex naaiv Taiv deic deic-bung yiem naaiv Bangkok naaiv, mv maaih dorngx mingh nziaauc bueix naaiv. Ciex ndaix ciangv ga'hlen naaiv mingh haaix ndau nziaauc yaac go nor, daaih naaiv mor naaiv nyanc ga'naaiv hnangv. Hnoi mbuo daaih njiec ndiev Bangkok aqv, njiec naaiv ninh mbuo JJ Mall, Chatuchak nor. JJ Mall, สวนจตุจักร nor. Faaux naaiv, faaux naaiv, faaux naaiv. Die lorz duqv ga'naaiv nyanc, die daaih ziangh hitv, jaa nyanc duqv nduqc nzormc hnangv, maa nyanc i nzormc mi'aqv. Maa nyanc duqv mbuo naaiv nzormc mi'aqv. Die daaih mv gaengh duqv nyanc. Die nyei second bowl lo naaiv. Looks dry. Mienh muoz mangc gaax naaiv yiem สวนจตุจักร bieqc ga'nyiec saau gau kouv nzengc, cie camv gorngv nzengc ndau. Naaiv, yie mbuo yiem nzoih nzengc naaiv gengh se nyutc jorm deix nyei. Camv hoz naaiv, simv jauv mbuo deix janx jiex oc. Naaiv mangc gaax, mbuo yaac hoz ga'yuoz. I bung, i bung. Mienh muoz, taux zuqc nzuonx loh, mbuo duqv gaengh taux. Hello. Camv gorx, camv hoz. Yaac zoux dongh video mingh, video, video, video. Mienh muoz aac, zanc yie mbuo mingh mor nyanc liuz hnaangx daaih nqaang naaiv โรงแรม daaih yangh jauv mingh saau nziaauc mangc gaax mingh buangh haaix nyungc buatc haaix nyungc. Bye bye. Yie mbuo mingh nziaauc ziangh hnoi daaih nqaang daaih naaiv daaih loh. Camv dauh nyei. Nziaauc yietc hnoi hmuangx. Yietc hnoi hmuangx cingx taux daaih. Yie mbuo bieqc naaiv. Cie, mv baac mbuo daaih wuov norm cie haaix. I norm cie. Bieqc norm caux norm daaih mbuo mingh nziaauc. O hoz. Ninh zaux muonz hnamv mingh haah. Zaux muonz hnamv mingh haah mingh aqv. Naaiv faaux gu'nguaaic maah, faaux gu'nguaaic horngh maah. Meih mv lorz brush fiev? Hairbrush. Yie mbuo mingh zoux nzueic da'nqaang. Mingh zoux nzueic da'nqaang daaih zuqc ziux daaih. Mv zuqc nzueic lorqc, zuqc ziux duqv lorqc. Mangc gaax mbuo zoux nzueic da'nqaang daaih haaix dauh hmien yungz youc siang gau. Nzueic lorqc, naaiv nzaan haaix nyungc oc naaiv. Yietc nyungc nyungc yaac mv nzaan, zeiz mbuo faaux mingh lorz ga'naaiv nzaan loh. Faaux naaiv guaix. Faaux guaix. O, nzuonx naaiv biauv faaux guaix loh. Faaux naaic aqv. Mienh gox mienh, ninh mbuo gorngv mienh gox mienh nzuonx nyunc naaiv, ih hnoi mbuo nzuonx nyunc nzengc. Ninh mbuo yiem norm ni. Yie mbuo buo dauh mbaih jienv nyei, meih haaz meih nyei guaix. Mienh muoz aac, ih hnoi naaiv yie mbuo nyei nqa'haav hnoi yiem naaiv Taiv deic deic-bung, njie ndorm yie mbuo jiez sin daaih bieqc jienv cie ndaix nzuonx Aa^me^li^gaa deic-bung aqv oc. Ih ndorm yie mbuo daaih naaiv nyanc lungh ndorm hnaangx. Wuov deix mv daaih caux yie mbuo daaih, yie mbuo ganh caux. Norm feix, dorh feix, caux feix ueiv, caux jaa miangh hnangv. Wuov deix ninh mbuo mv daaih caux mbuo nyanc, mbuo ganh nyanc hnangv. Nyanc liuz mv donx naaiv, mv duqv nyanc nor loh, lungh ndorm hnaangx aqv, Tin-Hungh haiz nyanc donx liuz nzuonx loh. Mienh muoz, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv กรุงเทพ nyanc lomh dorn hnaangx jiex ndau yie mbuo nzuonx loh, se zuov mv duqv nzuonx, nzuonx haaix yiem naaiv kouv gau. Norm dorngx naaiv ninh mbuo heuc Aa Baac, ndau wuov buffet nor, seafood haaix nyungc maaih nzengc oc. Mangc gaax nor, jangv gau. Taux huaav naaiv nyanc nyungc mbuo ganh ziqv, ziqv ziqv, jaax-korngc nangh nyungc haih ndaix cuotv nyei oc. ระวัง ระวัง oc. Gueiv yaac maaih naaiv, maaih camv nyei lorqc. Yaac nyei oc. Jiex deix haaix bung mangc gaax wuov. Yie daaih taux naaiv qaqv nyanc mv oix biouv caux deix wuov dragon fruit wuov. Maaih mbuox la'haaix camv nyei. Ninh mbuo mv deix ninh mbuo ziqv ndaangc ninh mbuo duqv nyanc lauh aqv. Mangc gaax wuov. Naaiv buffet style oc. Nyanc nyei mbuo ganh ziqv, nyanc taux gaux la'daaih nzuonx. Ih hnoi dongh dauh gorx nyei birthday nor naaiv. Ninh dorh yie mbuo daaih naaiv nyanc nor. Mv dauh haaix corc, mv dauh corc mv gaengh naaic haih ziqv, ziqv jienv mingh hanc yomh hanc leiz nyei. Yangh jauv daaih go deix nyei, yie mbuo yangh jauv daaih 1 กิโล lengh. รถถีบมา bun daaih. Gaax jaa-nauz bienh jienv. Camv dauh nyei ninh nyei. Jaa-nauz wuov ngongh mbuoqc, duqv mbuoqc yiem haaix bung aqv? Yiem haaix bung wuov, deix yiem gu'nyuoz wuov aqv. Ninh wuov น้ำจิ้ม yiem haaix gu'nyuoz aqv? Gengh zuov daaih ninh daaih nqaang daaih. Mienh muoz naaiv yie mbuo nyanc aav lamh baac nzengc, yie mbuo ganh nqa'haav donx jiex. Ih hnoi naaiv yaac fouv gorx nyei ninh nyei birthday. Domh nauz daaih gauh lorz mv duqv cake nor, mingh ginv duqv wuov ninh mbuo nyei baix nyungc cake. Nyei norm jangv horpc. Zuov dangh, zuov dangh, dangh ninh. Lorz nziaauc meih, careful. Zuov dangh, zuov dangh, zuov dangh. Mv deix nyanc biauv lorh yiem haaix bung. Ready aqv. Ok, ok. Ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Yauh Fouv Gorx. Happy birthday to you. Yay! Good job, good job. Okay. Ok, ok. Ninh gorngv ninh oix benx 45 hnyangx nor. Ninh nyanc kengv aqv, yietc dauh norm. Okay, thank you, thank you, thank you. I already got one. Okay, thank you. Ih ndorm yie mbuo nzuonx loh, jiez sin nziouv nyei daaih zuov jienv lov duqv daaih dorh yie mbuo mienh ceix ndaix ciangv aqv loh. Ih hnoi naaiv janx nyei เดือน 1 วันที่ 21 oc. 3 โมง 45 lungh ndorm zanc hnangv, mv bueix njormh jiez sin zueiz jienv naaiv zuov oix nzuonx ga'biauv aqv. Yie daaih mv haih njormh yuoqv daaih zanc sin cuotv hanc nzengc. Nziouv sutv aqv loh. Ih hnoi naaiv Tuesday, January 21st oc, 3:45 AM oc. Ceix ndaix jiez sin 12 โมง mv baac 3 โมง hnangv jiez sin daaih zueiz jienv zuov oix nzuonx gorngv mangc gaax mienh muoz-doic aqv. Wuov haav deix maaih. I dauh ga'nyiec gaengh ka'naaiv aengx maaih. Yie mbuo bueix norm โรงแรม bueix liuz 3 muonz nor, โรงแรม yaauc nyei lorqc. Mv deix naaiv ga'nyiec zuov, zuov zuov kouv bieqc daaih, daaih cuotv mingh ziux ga'nyiec, yie ziux daaih mv deix i dauh ndaangc. Mv deix i dauh zueiz mv bung. Ga'nyiec gaengh ka'ndau aengx maaih i ziex dauh zueiz ga'nyiec. Nzuonx biauv lorqc, mangc gaax nzuonx taux zanc daaih taux oc. Cingx ging dapc ziangx aqv. Da'nqaang taux Janx-Taiv. Aengx bieqc duqv i dauh daaih jaa jienv mi'aqv loh. Mv nzunc naaiv, mv nzunc yie cuotv ga'nyiec mingh ziux ga'nyiec deix i dauh aqv. Mv deix maaih daaih naaiv zuov, maiv hmuangx, maiv hmuangx daaih zueiz yie naaiv zuov, zuov faang la'haaix. Mv deix maaih ndui faang yie naaiv. Liuz huaav maengx ndui aengx gauh camv aqv nzuonx. Mv deix maaih ndui. Liuz jiex mv bung, mv deix maaih ndui, ndui naaiv gauh camv jiex. Cie mv gaengh taux yie mbuo nyei cie 4 โมง nor. Tor guanh mingh aqv, mv gaengh taux mv guanh aqv. Mv gaengh da'nqaang daaih zorqv mv guanh. O, รถตู้ taux norm daaih loh, dorh yie mbuo. Mv nzunc zanc norm aqv, dapv mv deix. Yie mbuo zuov duqv wuov da'nyeic norm รถตู้. Taux norm daaih. Aengx maaih norm, norm naaiv bieqc duqv juqv dauh. Daaih dangh wuov norm taux daaih bieqc juqv dauh. Norm maaih yie naaiv zuov. Mbuo daaih jorng i norm, mbuo daaih zuov i norm lorqc. Yie mbuo nyei wuov da'nyeic norm รถตู้ taux daaih oc. Zuqc borng mv deix loh. Da'nyeic norm รถตู้, da'nyeic norm รถตู้ taux daaih loh. Mv norm dapv ziangx liuz, mv zuqc dapv da'nyeic norm, mv norm loh, dapv jienv liuz mi'aqv loh. O, yie mbuo nyei wuonh douz, mv deix janx-lunx zoux gong, zoux gong kuh janx-lunx hnangv. 14 dauh mienh oc, mbuo saauv nzoih oc. Nzuonx loh, zueiz nzoih cie loh. Jiex saauv gau 13 dauh nor, la'kuqv mv saauv yie ganh. Lui duqv duqv nyei loh, yie mbuo mi'aqv loh. Daaih taux ca'naaic ciangv daaih loh nzunc naaiv. Daaih naaiv beu faang aqv. Beu faang oc. Beu siqv wuov norm naaiv. Mv beu aqv. Mv beu nor mingh maaih nyungc. O, mv guanh taux naaiv ndaangc daaih niaa. O, yie mbuo 14 dauh gapv zunv naaiv daaih loh. Zuqc yangh jienv jauv mingh lorz hnangv lorqc daaih. Taux naaiv ciex-ndaix ciangv daaih bun nqoi loh, ninh mbuo deix 12 dauh ganh bieqc norm ciex-ndaix, yie mbuo i hmuangv ganh bieqc norm ciex-ndaix. Guinh nqaang gaax. Mingh haaix? Mingh lorz jauv nzuonx loh. Yie mbuo ganh i dauh hnangv dorngc jauv naaiv gu'nyuoz ciex-ndaix ciangv. Siev mangc gaax mv deix, naaiv dorngx yaauc nyei oc. Naaiv, mv deix ndau wuov nqaai เทวดา naaiv. เทวดา baeng jienv ndau wuov Dragon. Hnangv guaix maaih dauh. Mv deix maaih guanh. Hnangv ninh mbuo nyei เทวดา oc. Zanc naaiv yie mbuo taux Singapore Airport daaih oc. Go daaih oc, zuqc geh ndo wuov Shadow Skyline jiex mv bung Terminal 3, yie mbuo cuotv huaav Terminal 1 bung. Zueiz mbuo mingh lorz yie mbuo nyei gate loh. Mba'biei maengc maengc nyei mienh muoz, taux naaiv ndo wuov Singapore Airport daaih jangv hoc nor, airport naaiv dongh maaih ziangh hoc mv nangc camv connecting flight nyei ziangh hoc nor, daaih tiux duqv daic mbuo daaih maengx. Mba'biei maengc maengc haaix jaax jiez sin daaih nor mienh muoz. Bueix gauh kouv nzengc aqv, bieqc sin daaih. Haaix? Maengx nyei. Go nyei oc, naaiv airport hlo nyei. Deic-mbiungc naaiv, yie naaiv Singapore deic-mbiungc daaih laangh gorngv. O, taux naaiv haiz nzorng fong nzengc nyei naaiv. Mienh muoz aac, taux biauv daaih loh. Nor oc, mienh muoz aac, taux biauv daaih oc.